Im tau. Ta, ling, na ke su ling zau. Su zau, hung koi hung tang ko. Zau, zau, su zau, sa. Zau, zau, sa, dai, zau, ling. Cash 2500. Sound pa mi. Live chat ti bam na. Live chat tu kung pa la. Tiles, gallery khou. Mei ta camera dai la ma live ti. Quality sa. Kum le no wala sa. Tiles mistri kami si video khou. Kai ma kai, ta lou ni de. Ita recording tu zat hon. Upload. Transportation charge, mistri charge. Ai, la padang ni. Lapat puni the, ituang man hei asu kai bo. Tan swna bammei guay than rong e. Battery nai ni. 68 tu na. 65. Power bank na ta. C type da. Mei ganv khou, aniu baanc khou, committee baanc khou, cash na, mi tuang kai sw thau khou, taanv thau khou, 40 lakhs nai the. Taanv ni tei kadaw sa tiak lou, kei tiilou ni the. Taanv ni howna, taanv thau ni tei, tei kummei guay ni nai taanv. Karavguangc ta kalumei tuang kai kasik bammei tuang hei rey reyna bam lak e. Sw thau ni khou, mi tuang syan ta tuang khou 40 lakhs e. Bai khou naina, taanv thau ni tuang the. Kumna taanv na bammei lung khou, zan zan swna, hilou kummei static round na khou ta nai bam e. Kaloumei chu ti naina bam bam the, kummei. Kaikhun, kaikhun na. Continue sw bam, asing nei si the. Tingkum kum, tiguang kanei nai, tiguang kathumh nai, tiguang nai. 2021 khou rui na 25 khou tu ha kumna ti na kumna tiguang nei, kasing nei si the. Individual tiguang nei, kasing nei si the. Kaikhun tuang swna tiguang nei, kasing nei si the. Church swna thauloumei kazuk nai e. Ai kazanc tu sa mak khe. Church, ni church sa ching, church ai kana ni. Ai na, ku na bam e. Kuay ni kan se lou ni pan thu sa ni tuang kai hei, sw thau na, kai than ku ni tuang kai, ta na bam e. Ta na bam ni kan khou. Hei kai sw cham swna, kum, ryanrana taanv tei khou, nap kan ni kaniw nai, sa ni kaniw nai. Tei tiki zay ruina, aniu committee ruina, katikna de, nap kan khou sa tui khou. Kaikhunc guay ruina, pen bammei individual rui bam e. Sei ai, guay KG 30 phungc patlou e. Ai mi KG 30 phungc patlou e. Sa khang ai phungc patlou e. Sei ai tian kasikmei tualou e. Tana, sa bammei hei, kiu de. Kiu khou mak tina, sei thau kai nai bo, he sei mei kai nai the. Nang zaeng khat kaswlou na kam tei na, kham na lou tuang e. Ni khou, guang ta re, twmei tuang ram e. Kamei nang thuk kammei nung sini, sap sap tuang na, guangmei nung sini nai e. Nang zaeng khat swlou na kam tho tu, guay kadat tana, aniu committee guay nung sw tuang e. Sarinmei Ravguangc tuang si. Mi hei aniu church khou serious mak de. Thiam ni thiam ni e. Kanei, kan khat kanei ni. Ravguangc rui katiuloumei zaeng khou na, kaswloumei zaeng khou na, khou naimei mak nai. Ryanramei nungaimei khat sini salou mak. Phungc pat riu, amu saruk, aru sini phungc pat bammei nai e. Phungc pat riu, kanei kathuk bammei ni nai e. Kaikhunc kum dam hei sw, hei sw tau ka, suai suai na, phungc pat na. Tanung tuang the. Taanv taanv ta kum kummei ganv khou guay sinmei finishing touch twmei ganv hei kumna guang the. Tabui ganv khou, aniu tuang church hei inauguration sw tuang puni cho, kaphian thau kahou the. Kai than gui makpui pu khou, tina thu sian hei khou lou ta tuang nai e. Tuang tow na kaphian na. Kalau sa tian nai kan de kumna. Ni ding dai, ding dai na kumna, kai mo e. Church tuang societies guay na bammei. Societies guay. Ina society the, ina fellowship the, na fund the, na the sa, kumna ta kai na bammei guay ta. Sian phungc patlou rey tho. Kaniw khang zaeng na refund sw dat puni de. Lou na, tei na, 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 kaniw ni, phungc patlou rey na, lakh sw, asat rey, phungc pat rey. Sei na, na ta kai na bammei lung khou. Aniu ping rou, mi tuang mak na, Ravguangc zai tuang na, mi kamei lung, loumei lung khou ta. Thaymei lung khou. Meic nang thu si bam khou the. Latsimei tuang church de ni. Thau Ravguangc nang zan khou. Nang rui nuhloumei lung khou tai mong ta guay the. Nang rui nuhlouna tiiloumei tuang de, nang khang sei. Kai khou lou ta the, nang tuang ta. Ta na bammei tuang the. Sarinmei Ravguangc ta kumna. Khan khou loumei the. Masei guay rui kumna khan khou loumei the. Individual sw tiilou bammei. Contribution achu. Tiguang bammei guay rui kumna Ravguangc zan khou khan khou loumei the. Kummei tiki na khat, dat swmei tuang ram e, tinglau bai mak e. Aniu tuang church tei, thiam e. Tina khat, sa bai khou kingsimei kummei. Mei khou, church khat thiamna bam khwan sini, church tei. Aniu ngammei lung khou, karam sw khou. Twmei tuang church lung sw guay. Lungning khou, tak e khat. Kumna, tiilou nimei peyna nai kan de, sa tow lou e thai ni, kan khat na pu khou sini, sian mak khe, khalou bo twmei hei. Sa thu sa liang mak khe. Tiki tiiloumei tei kumna laalou e. Nang tiilou mak mak khe, nang suai mak khe, mei thu. Tat nak na samei tuang thu, nai guang ka mak khe. Aniu ngammei lung khou. Mak khang nang church sw bammei ne, kai ninglou lou e. Aniu ni ngam, aniu ngammei lung khou karam tei. Aniu ni lay, meic rey sui ni. Kumna tai ngam tuang the. Mi khou ta rey kamei, New Church Committee, Pastor sw, Chairman, kamei rui peyna, tai rap sw ni. Ryanramei nungaimei, thaymei, thaymei, kariuna mei tuang sa se kumna tan kaimei tuang the. Zena tan tuang, tiguang lou bammei, zumei tuang list guay tei akhat akhat swna, kumna booklet na mak khat nai. Bam de, kumna church tuang record khou nai bam de, church church tuang record khou nai ni na ram e tiki, Ravguangc zai khou rui na, tii khang sa mak tii pat na bam khou, tingkauh thangc, nangniw tuang zanc ti sui na tiilouna bam the. Aniu rui lou tii ngam mak ge. Nang, nang guay na tuang si nunc hei, Ravguangc tuang suaihiam ta tiiloumei sw ni tho, tuang sa bam the, twmei ki. Khamliangmei khou, ai sa gaymei the. Khamliangmei khou, mi tuang church khou, taanc bammei ganv group lou kummei tuang siam the. Akhat na khat na report book khat na pa bammei thu, zang na khat pa bam sa pa khat na, lak na, thai kai khat na ta, tina khat na sa bam ni. Income hei, kaguayna, kum kathumh padeih, kumna guangmei ganv khou, crore khat na sing, suk sanai, lakh sui sanai, 9905. Twna sa tuang the, digit hei gay ram twna sa thay bammei sw nai the. New church building tei khou rui na mei kamei hei para tina khang e. Crore khat, lakh suk na sanai, 99,005. Mi hei, guangloumei tuang sing the. Ta tei kamei hei, sinsw kamei tuang sing hei, crore khat sing suk na charuk, crore khat lakh suk na charuk, 32,375. Mei hei piu mak ka the. Tau tau sna bai khou, lakh khat na sing charuk na charuk, hei charuk na tamlou. Hei, saeklouna bam e. Saeklouna bam e tiki, kazauh piu khou na bam dat bam e the. Mi ni thu kum bam na ni tho. Mei tuang kai khou kummei hei, crore khat na sing, sing tamlou na kanei, kathumh na sanai, pangu khou hei, gutlouna taloumei tuang kai the. Mei guayna thei samlou khang, ravkai kai than guna azu tabei guna talou tu sini twmei hei, thay dina ni bam khang e. Hei kumna, taimei tuang luan khou, plan sw kummei tuang luan ta mi kummei tuang thiak hei kumna talou khang e twmei ta ni kumna sini thay di bam khang e twmei zay kumna, mi tuang keynote address hei, kaganv thina si la khang kumna lou, ai sa thay khou sini, building secretary ta sw zay kumna salou tuang the, kaganv la gaymei the, mei guayna khou lou o, salou namei tuang, kalam tuang, mei kumna, guaylou the, mei guayna ta dai na sw the. Thuanc ku the, aniu guay tuang building secretary rui na kalam guay hei swn sian na raclou the. Sian dui hei, heikumna hei sw guang tang bam ni mei ni ai ni lung mak the. Thay lou mak ning the. Crore hian na bu the twna sa bammei hei, khou rui bam swnmei ni thaymei ni. Liam kadi tu e, nai di tu e, lakh khat tu, hian na nai bam ni. Mi hei Ravguangc tuang nganv makmei, suaizan makmei, suaihiammei twmei tei, lian tuang e tw tuang ni na. Huayney ni hei, chana huayney tw ni na. Niw tuang khwan ni members khou. Labour charge hei gut thuy ti makna khwan the na hei ning di. Kalam khou, bank sing thay na, twn sa khang the kapi khou samthaumei guay, mei khou, taloumei nai ta the. Hei niw mei kapaeng bammei na ni the. Ta kakhaengmei kummei, si huanmei kummei, niak thuy mak kan de na sa guay. Na tan chui, na tan thau lou bammei tuang the. Syan hei kidau save sw twna di the. Mi khang suang hian na kalung tuang the, twmei tuang na tau ni, mei lung ni tuang tuang tau e. Thuanc ku the, syan hei management sw sui na swlouna. Gay hakmei ravkai aniu bam thu. Gay sikmei ravkai ni the twna sa na the. Meic rammei khang thu, nui ni na ni bam khwan the. Mi kummei hei, aniu ta khou tau kan ngam kum e twmei hei, ninglou mak the. Kai lei sing tei 34, 35 guay na de. Sing sing mak. Ganv khat ta kan hei na lungmei nunc tei ni pa tim tei na 42 guay bam kan de. 33, 4 kummei na kai lei. Mi sw kasing thu 42 tang e e kumna sa bam e. Swsui the, ramei tuang phuamling mei hei. Ai, kumna kathuay bulou nimei tuang the, aza chari tuang. Kumna gay the, tau thu kathak ni tei kei khou, lamei ganv, lau nunc guay, Sunday school nunc guay lam ni, mi luai kani thei, kaipat ti, tiimei ganv tei, kumna samdalou khou mi hei, celebration committee nunc guay rui mei ta lead swlou dat puni, kaipat tiimei ganv, tau thu lamei ganv, guang lau thu. Of my life, I will draw closer. Sui the Sunday school lau kaguay. Lam suina na bammei khang ta, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu tho. Nangniw kaniw Ravguangc suaihiam bu na tiiloumei sw kan diu tho. Program hei kaduan swna kai bu dat diu khou, tau hei, kaipat tiimei ganv twna, lui mak khwan sini, celebration committee khatni khwanleng biak thangc ruina, heikumna, samrang swna bam e, mi tuang ganv hei celebration committee ruina, guangna, laalou diu tho. Aniu guay tuang program thei dai. Ntaw tuang ganv hei, kaipat tiimei tuang ganv kumna nai tuang the. Kumna kaganv tatna bammei tei kazauh ai lat kaina sa bam lak khe. Tiipat kummei tuang kalam tei kumna, samda bammei tei kumna tiipat the, mei kumna sa bammei the. Aniu Thanabung Baptist Church, biak thangc rui, kamei tei, sei celebration committee biak thangc ruina, katinmei tuang puat bam khwan sini, samda lana bammei tuang puat hei, nzianmei, invitees guay, khatni pastors guay, kamei tei, lu swmei kaguay. Pa patloumei ganv khou, niw rui na sa zuina samda lana, pa patlou rap rui tei, guang lana rap, rap bam khou, mei guayna khou, lu sw tei lum tuang the. Gay the, mi tuang kaipat hei, tiipat nimei tuang ganv khou, aniu sakhwang swmei, IC pastor swna bammei, kazanc sabi, na samei ganv khou, athui, kamei, mei rui na, mi tuang kaipat hei tii laloumei tuang ta, kumna talou ni, sakhwang swmei, mi guay tuang pastor twna, guang mi tuang khou, tiilou khang kumna request loumei tuang the, lou ni tei ai zan swna, kumna mathangc mathangc swna, kumna pa patlou ni, reymei khou, zan swna samei ganv khou, Lansuangrey Pamei, Lungzaeng, kaneimei khou, Kamei Dun, Kamei Lungba. Kathumhmei khou, Bazi Kamei Lungba. Mathangc na khou rui na, kazanc swna samei ganv khou, Poupudai Phaomei Siangai. Kaneimei khou rui na, Kanamzuan Malanmei Siangai. Mathangc na khou rui na, Poukin Ruangmei Sakudai. Padeihmei khou, Kazaygay Kamei Kungsanmei. Mi hei kumna tiipatlou ni, khamhmei khou, tii, continue swna tiilou khang. Reymei khou, Late Kabamgay Kamei, kaneimei khou Late Namduanlung Tangmei, kathumhmei khou Late Dimna Phaomei. Mi tuang kalam hei, mathangc mathangc swna, mi rui nzianmei pastor na, taw ting bammei kamei na, mi tuang kaipat hei kumna tiilou, mi tuang taanv talou puni, taw hei reymei swna, list hei kumna pa patlou thei, guang bam gaymei, nzianmei invitees guay, VIPs guay, kumna, guang laalou puni. Hu kasw kumna ti thei lou tuang the. Reymei khou guangna mi tuang kaipat hei laalou khang. Kapum kak thu guang mak khe samei tuang cham sw the, kum sw tiki kakhin swna guangmei. Lansuangrey Pamei Lungzaeng, mi tei kaipouc khang, mi tanglou khang, kakhin swna guangmei tuang laalou khang. Thaylou tuang the. O, mei tei kakaipouc guang tang mak khe, committee baan khou laalou na kumna nzena tii dat khang sw ni the. Kaneimei khou, Kamei Dun Kamei Lungba, mi ni kakhin swna guangmei rui na laalou khang kumna ti thaylou e. Kathumh khou, zanc swna sa datmei ganv khou, Bazi Kamei Lungbammei ni kumna guang laalou khang. Hei tei kalam khat the, tau, kaneimei tuang kalam khat sw dana. Reymei khou, chakhwang swmei apou, Pou Butai Phaomei Siangdai, mei tei ni kumna nzianlou. Kaneimei khou rui na, zanc swna sa datmei ganv khou kanang zuan Malamhmei Siangdaimei ni, nzianlouna guangna laalou khang tho. Kathumhmei khou, zanc swna samei ganv khou, Pou King Ruangmei Satudai, mei tei nzianlouna guangna laalou khang tho. Padeihmei khou, kazanc swna samei ganv khou, Kazay Gay Kamei Bungsanmei Baptist Church. Mei tei ni kumna laalou khang e. Hei tei kalam kaneimei tuang kalam khat mei lou ta the, tau kalam kathumhmei khou continue swna kai kai dat khang. Reymei khou, late Kabam Gay Kamei, kaneimei khou late Namdulong Tangmei, kathumhmei khou late Dimna Phaomei, mi ni khou ni ling. Church na, i ni numei tuang puat bam sini kumna samla, bammei tuang puat tei kumna. Kaniw thu, kandih panty hei, batlouna tingkauh thangc zuan rey ta kan hei kum sa tiki, lungc bam tumei, kaikhunmei guay, mi tuang puat hei kumna, kumna laalou kadi khang. Thei the, reymei khou, Kabam Gay Kamei, kaikhunmei guay, kumna, kumna laalou kadi thei. Kaneimei khou, late Namdulong Tangmei. Kathumhmei khou, late Dimna Phaomei. Gay the, kalang hei kumna kasing kanei kathumh patmei zaeng rui na kalang kathumh, kalang kathumh lou the. Mi sw ki tau hei aniu committee biak thangc rui na chamdaloumei, machei katinmei hei ni tiilalou dat khang kumna, kaganv ni kumna laalou sw khang ni the. Mi tuang katinmei tuang pot hei, zianmei, phuamling members guay khatni aniu rui na chamdalouna bammei tuang maansei guay khang kumna tiilalou khang ngai tuang chairman swna bammei, zan swna samei ganv khou, zaeng tinmei na kamei rui na kumna tiilalou khang mi tuang bam khou ka, kum tuang. Kumna, aniu rui na katina sini tiilou khang chamdalouna bammei tuang zanc hei kumna salou dat ni e. New Church Building Committee guay khang aniu katinmei tuang pot khwan sini kaniw hei ti tingsaengna ryanra laklouna taloumei tuang ta aniu ramh baihmei khat sini tiilou ngam mak bam sini kaniw ta thuanc ku the. Nangniw rui na ryanra lak guloumei, aniu tuang ningting patna taloumei, pumtan patna taloumei tuang ta aniu ramh baihna talou ngam mak bam khwan sini, mi tuang zianmei tuang kaipat kaloumei hei laalou tho twmei tuang taanv hei talou di kho twna aniu chamrang bammei tuang the. Hei zaeng rui na committee guay zanc ni kumna ai kumna papatlou rei ni. Reymei khou, Dimna Phaomei chairman mei ta ni kumna chamdalou bam o, kaneimei khou Kadizin Ruangmei secretary mei ta ni kumna chamdalou bam tho, kathumhmei khou Lungpou Kamei former secretary, padeihmei khou Namgaysin Kamsuan vice chairman, panguhmei khou Kamkhuangbi Kamsuan joint secretary, baihmei committee, board committee hei nai ni sw di ki thu, mi ni khwan di thu aniu kalam khat ni kumna chamdalou bammei nai the, mi tei taw taw hei sw lak khe, mi sw di ki taw pa pat tamei tuang ganv phung khang hei guangna laalou khang, zan sw sa damei ganv khou Dimna Phaomei, mi tuang pot hei guangna laalou khang cheng hei e. Kaneimei khou, zan sw samei ganv khou Kadizin Ruangmei secretary. Kathumhmei khou, kazanc sw sa datmei ganv khou Lungpou Kamei former secretary. Padeihmei khou, kazanc sw samei ganv khou Namgaysin Kamsuan vice chairman. Panguhmei khou, Kamkhuangbi Kamsuan joint secretary. Hei tei kalam khat the, tau tarina thangc khou tiilou dat khang aniu rui chamdalou bammei hei, aniu rui chakhwang swmei local MLA zanc sw samei ganv khou Tiipu Gangmei, mei tei ni nzianlouna mi tuang pot kan hei laalou khang zian e. Hello. Ntau ni, Tii datmei tuang kalam han nai bammei zaeng khou na, continue sw kumna tiilou ta khang mak ni the. Reymei khou, Kaingamlung Kamei, naimei khou, Asianliu Kamei pui. Mi kanei khang tei ni aniu chakhwang swmei tuang taanv hei tei kasi talou bam khang samdan bam e, nzianlouna. Pou swmei, Kaingamlung Kamei tuang ni tuang, lou khang sing e. Naimei khou, Asianliu Kamei pui, kamei hei ni, aniu tuang church mpeyna nzianlouna bammei pui the, kakai pei kahak hei guang tamna guang pan sini, kaikhunmei rui na mi tuang puat hei guang na, nzianlou e. Khamniangmei khou New Hope Ministry, mi hei kaniw guang tangmei tuang cham sw the, bam sw tiki, aniu khang ti tangmei tuang zaeng zauc lana, aniu committee guay lana ti tangmei the samei ni kumna sa tau ni tuang the. Kau kalam khat ta rui na, KSCF Pastors khatni Evangelist. Mi paeng khou tei hap bammei ganv khat kanei rui na e, mi tei kum ai tu bam pa kailou rey ni. Reymei khou, Lungdaingam Kamei, kaneimei khou Samson Kamei, Tisingam Kamei, Tithuingam Gaengmei, Thinlaipou Ruangmei, Pouchalung Gaengmei, Tamzalung Pamei, Sem Gaengmei, Agunai Gaengmei, Chuzaenglung Thaymei, Kainailung Malammei, Meithaingam Daengmei, Gaisiamlung Thaymei, Ningtourey Kamei, Meiguanlung Gaengmei, Asinpou Kamei, Tingchungrey Kamei, Adam Riammei, Nehemia Gaengmei, Kubamlung Tangmei, Lunglanlak Phaumei, Saphinlung Tangmei, Gailiangpou Gonmei, Khamniangmei khou Agui, Associate Pastor, Emmanuel Baptist Church. Mi guay hei kumna chamdalou bam thei kumna mathang mathang kumna lou khang reymei khou, Lungdaingam Kamei, mei kan kumna kumna lou khang zaeng e. Kaneimei khou Samson Kamei. Samson Kamei, Longpai Baptist Church. Kathumh khou, Tisingam Kamei, Sanabut Baptist Church. Tisingam Kamei guang khe ni, kumna tei thu laalou pu tu. Padeihmei khou Tithuingam Gaengmei, Saturday Baptist Church. Padeihmei khou Thinlaipou Ruangmei, Khoupum Chingkhou Baptist Church. Guang khe ni, kumna tei kumna laalou pu tu. Charukmei khou Pouchalung Gaengmei, Khoupum Toudai Baptist Church. Saneimei khou Tamzalung Pamei, Lungdaizan Baptist Church. Kasatmei khou Sem Gaengmei, Kathin Zen 2 Baptist Church. Sakumei khou Kagunai Gaengmei, Kathin Zen 1 Baptist Church. Bumei khou Chuzaenglung Thaymei, Tubangluang Baptist Church. Bumei khou Gainailung Malammei, Katau Baptist Church. Kum hei kum tuang mei thai ngam dam hei nang kau church. Rung kan thong bun khou Christian bu, ai mai Meiluang Church. Meiluang Church bung thong khe. Rung kadai bun khou ningtow rey kawmei Meiluang Zion Baptist Church. Rung kan thong bun khou Meiluang Gangmei Duangailung Baptist Church. Rung kan thong bun khou Asinpou Kawmei Tinzang Baptist Church. Ong tang bam khou. Rung kan sanei bun khou Tinsung Rey Kawmei Subung Baptist Church. Ani bam bam tini. Rung kan kasat bun khou Adam Rianmei Luleng Kazang Baptist Church. Rung kan sanei bun khou Nehemia Gangmei Tausang Baptist Church. Guanmei, sorry. Ai kan san thong bam na the. Sui khou, Kubang Lung Dangmei, Lungrang Baptist Church. Bam khe ni, mi ti kumna la la ta tho. Sui khat bun khou, Lunglan Lak Howmei, Gariluang Baptist Church. Bam tang bam khe ni. Sui kanei bun khou Sapilung Dangmei Tamlu Baptist Church. Hei ni bam kum tini. Sui nung thumh bun khou Gailiangpou Guanmei Meiluang Zion Baptist Church, Evangelist KSA. Khamniangmei khou, kazanc swna samei ganv khou, Agui, Associate Pastor, Emmanuel Baptist Church. Mei tei ni sakhwang sw ni khang bam khou bam khou tei e. Hei tei kalam khat tei kumna luailou ka the, taw hei khamniangmei swna, nzianmei, mi tuang phuamling khou ruina, tin pat kamei, lu kaguay, hei kumna ni ruina. Katinmei khou puan bam khwan sini, kumna samla e, mi hei, taw ganv sakiu, ganv sakiu lam hei, pa patlou rey puni, kaipei guang bam e, kummei tei, guang la mei kaikhunmei kaikhun swmei guay ni kumna, pa bam zengmei e. Reymei khou, K. Kadinggailiu Ruangmeipui, kaneimei khou K. Lungiliu Kawmeipui, kathumhmei khou K. Thuiziuliu Gangmeipui, padeihmei khou K. Khwanthau Dailiu Thaymeipui, panguhmei khou K. Dimsuanliu Guanmeipui, charukmei khou R. Khwanthau Reiliu Kawmeipui, saneimei khou K. Lungreiliu Guanmeipui, kasatmei khou R. Kadi Reiliu Kawmeipui, sakumei khou R. Dingthaulungliu Malammeipui. Mi tuang ganv sakiu hei, zianlouna, kaipei guang e tei, guanglou kham tho, guang mak tuang nai ni, ringcruai sw guay la, mi tuang guay hei guang la la, guang, zianlou tha e. Reymei khou Kadinggailiu, Lungniliu, Thiuziliu, Khwanthau Dailiu, Dimsuanliu, Guanthau Reiliu, Lungreiliu, Kadi Reiliu, Dingthaulungliu, mi lam hei zianlouna, si raram tuang kai pat tuang sini guang hamh la khang, hu khang, guang khang zaeng guay e. Bammei nang ta guang tho. Kum guang tho mi ganv school lam hei, kum kanei tei ban, kaguayna kum kaw puni the. Mi lam hei guang la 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 kum guang si guay e. Ntau hei serial number 10 khou na. Serial number 10 khou na 71 ganv nai e. Ganv sakiu hei ganv thau mai, mi sini ganv thau mai, mi lang kumna select sw bam na ni, kalam di bai na di tina the. Tau rui na, ganv thau ni nai de, mi sw ki tho, kalam hei khak tu lak khe, alau bam ni, ganv thau bam ni, pa kai lou mi nai, pa kai lou mi lang hei guang ding lou khang kumna zeng guay e. Reymei khou Lungthaina, Thaumei Kangdinglou Thuan Zianlouna. Mathangc khou R Thuanchuiliu, Panmeipui. Mathangc khou R Gaingamliu, Riammeipui. Mathangc khou K Luchungliu, Riammeipui. Mathangc khou K Gaingamliu, Ruangmeipui. Mathangc khou TH Peilinliu, Riammeipui. Zianlouna kau patmei ram kumna guanglou tho. Mathangc khou TH Peilinliu, Riammeipui. Mathangc khou TH Sabuanpuangliu, Kammeipui. Mathangc khou Lungchuina, Kammeipui. Mathangc khou Chuanpuilu, Ruangmei. Mathangc khou Thaingamliu, Thaymei. Mathangc khou Zaenglina, Kammeipui. Mathangc khou Lungningthanliu, Riammeipui. Mathangc khou Meithaingamliu, Kammeipui. Mathangc khou Lungkayna, Thaymei. Mathangc khou Guangluliu, Tanmeipui. Mathangc khou Levyliu, Ruangmeipui. Mathangc khou Luniamliu, Ruangmeipui. Mathangc khou K Lungreiliu, Tanmeipui. Mathangc khou Luzinliu, Thaymeipui. Mathangc khou Kagunkailiu, Tangsawa. Mathangc khou Luchun, Ruangmei. Mathangc khou Punglinliu, Guanmeipui. Mathangc khou Kasaekguanliu, Guanmeipui. Mathangc khou Kazilu, Guanmeipui. Mathangc khou Dinpilu, Panmeipui. Mathangc khou Ganguangliu, Kamson. Mathangc khou Gayzianliu, Guanmeipui. Mathangc khou Gaychuiliu, Kammeipui. Mathangc khou Lungguangliu, Kammeipui. Mathangc khou Gaykimliu, Kammeipui. Mathangc khou Simla, Kammeipui. Mathangc khou Luksingna, Kammeipui. Mathangc khou Hana, Kammeipui. Mathangc khou Kamguilu, Kammeipui. Mathangc khou PH Adina, Kammeipui. Mathangc khou Kaniamna, Ruangmeipui. Mathangc khou Sunthuiliu, Panmeipui. Mathangc khou Sila, Gangmeipui. Mathangc khou Lukhamliu, Panmeipui. Mathangc khou Suaihiamlu Kangmipui. Mathangc khou Naithailiu Malanmipui. Mathangc khou Thanreyna Guanmeipui. Mathangc khou Naomi Kangmipui. Mathangc khou Gaynailiu Guanmeipui. Mathangc khou Guanthuiliu Kangmipui. Mathangc khou Zaengngamliu Pangmeipui. Mathangc khou Henliliu Gangmeipui. Mathangc khou Gansuina Gangmeipui. Mathangc khou Baby Kangmipui. Mathangc khou Lukina Kangmipui. Mathangc khou Premila Pangmeipui. Mathangc khou D Gaisiliu Kangmipui. Mathangc khou Gayguangnamliu Pangmeipui. Mathangc khou Kazaumu Malanmeipui. Mathangc khou Lukhamliu Guanmeipui. Mathangc khou Gaykhaureiliu Gangmeipui. Mathangc khou Zarianguiliu Guangmei. Mathangc khou Gaypui Kangmeipui. Mathangc khou Singkuangliu Kangmeipui. Mathangc khou Niamthailiu Sasankar. Mathangc khou Guipiuliu Gangmeipui. Mathangc khou Guithualiu Gangmeipui. Mi ganv riknaina khat thu, ai aniu ruina lu guay the twna sa patmei lam the. How kummei aniu chap ta makmei, tak the ta bam sini, chap tang tui makmei, ning tak ngam makmei kummei nai na bam tuang nai tei ni kumna, kadi kumna sa tuang bam zing guay e. Akaipei guang tangmei guay nai bam kan e, mi guay tei nzianlouna graduate swmei guay, kaikhunmei tuang tauna swmei guay na guang hamralou kan zing guay e. Akaipei tuang thangc bamna, guang tang tui lakmei nai bam kan e, mi guay tei guangna laalou pu, kumna tii tangclou kan e, kumna zing guay e. Kummei tei, niw, committee guay ruina, kati kamei tuang program sini sanda bammei tei kumna, kaganv tei tatna bammei ling zauc, kumna katumhmei samei ta the, tina, tingsaenglou mak ge, kaganv tei sabuang swmei ling zauc, kumna guangna hamna lam lam ni sw khammei khou, ning bammei tei. Mata kaloumei tuang the mi guayna, taanc suailoumei, taanc kaloumei, taanmei guay tei, Khrista zanc khou lou o, howmei. Ai thu kazauh e, tei khang tiilou e, ning bam tuang nai ni, kumna thei thang zaeng, sa bam lou o, sa ni bam thanloumei tuang the, daw ai kham liangmei swna. Khamhmei khou, ni rui sabuang swmei IC pastor kamei ruina mi tuang lam katina salou bam tei nai ni tei nai, la swlou bam, kan bam bam tei tei. Kum kaganv gaymei tiilou, singkhiu tei, panty gaymei tei saengclouna, mei kummei tuang, ganv gaymei Ravguangc ta thuanc kuna, bam khang kum bammei Ravguangc ta, reyliang khou, thuanc ku the, kumna kaneimei khou sei, Ram Thanawang Baptist Church tuang, church inauguration tuang function khou hei, aniu hei minister swlou khang, aniu rui kumna nzianna tanna bammei, Exam Lung Thaymei, General Secretary, Khoupum Zone, mei ni, Sukhang Gin swna mei tuang taklou tuang the, tei ni, Andrew mei, danmei ta tuang the. Thumhmei khou swna aniu, tingkum a padanna bammei, aniu tuang local MLA ni tuang tang bam tuang the. Katuang taanv sin hei sw nai bam de, tuang khou sini. Mei twmei tuang, siam twmei tuang church tuang khou sini, hei ni tuang church khat e. Ningmei kadanmei ta, tuang bam khou sini. Local MLA ni kanang dai khou sini tuang the. Kumna sei hei, tingkum na bammei, aniu area khou KSF field khou nai bam tuang. Ai zanmei, tingkummei, ravchap kariak khou, siamzay na bam nunc, pastor nunc, duh khou rui na khou rui, mangei ni kan the. Katuang ni kaniw ta, i namei, tingkum tuang daw e, masa ni e. Kumna sei hei, zanmei, Thanagong Baptist Church tuang lu nunc guay na ni. Ram Thanagong Baptist Church tuang church inauguration sw ni the. Nangniw bam tamlou khang, kage nai e, ti salou na. Kam guay nunc na, ngai, tingkum na bam khwan sini, bam tamlou ni ding e, twna. Kaniw ni lung guang lou na, kaniw tuang program ti hei, kalung ti hei guay lou bammei khang tini, Ravguangc zanc khou rui kaniw ni thuanc ku e, thuanc ku e, masa ni tuang the. Kaganv ni kumna, kuang mei ta ta the aniu hei. Kaganv ni kumna, kuang si kumna ta bam the, tw za. Ai sa tow lou nam na, lung mei, kasak mei ta nam za, ta tu da bam the. Mei ta thu tu pa. Ram Thanagong Baptist Church hei, 1961, rui na kumna lung thau e. Mei ganv khou ta, aniu, rammei Thanagong hei nam kei sw rap la, lungc thaumei tuang ganv khou tei, association hei ni, guangna khalou dat ma, association nunc ni dat khou tei khat sini, khailoumei tuang, kumna, aniu ti hei zian chapmei tuang ganv ni se, kumna nai kan the. Mei tuang duration ta 31, 32 years kumna ta kan the. Mei lung khou ta kum le khatni association kumna kum na, ram Thanagong Baptist Church hei, IBCC na, Independent Baptist Christian Council. Former pastor nunc na mei the, founders nunc guay na kan sa mei the. Mei niw guay na spiritual journey hei, kaniw rui na mei tuang association, sa three sa mei the. IBCC bam, Bible tuang, la keng, la pan sin de, application de. Kumna I tabui tuang cho, B tabui tuang cho, kaniw sa bam tat de. Mei ka kanu ka, kum tuang the. Idea nai hak ta kaniw si nai. Kumna 32 years, tabui ram Thanagong IBCC Church ni kumna lungc bam the. Mei ganv ta ram Singai, ram Kusaimei, ram Talingkung, nam nai thum ta niw kumna tung na bam tuang the. Niw guayna sw sw hak kei de. Mei rammei tu hei development khou mei ta bam ta bammei tuang. Mei kumna lungc bammei tuang ganv tei, aniu ti hei association na, turi ni ra mak ge, private sw, ningkung kadan bammei tuang, masw mathai na e. Mei niw guay ta aniu sei hei, Thanagong Baptist Church na dinglouna, kumna property khou, tabui bui tuang khou, aniu development sa na sini nai bammei, thau rui, thau rui, zianloumei paan rui, thau rui ningkung kadanloumei paan rui cho, lat bam ta, mei kumna tuang, kummei thukmei thu, mei towmei na nunc guay ta, dinc kadailou, sa kadailou, aniu kum bam tuang de, ni kum ta. Ravguangc nunc kummei zan ta, ai mei tuang, tinmei ta, ai ram e, ni kum the. Kumna sei hei, mei tuang lat bam ta, aniu rui ningkung bammei, thukna, aniu pu nunc, guay na ta sei pa, alau nunc tu thay mak khe, aniu tu thay the. Mei tuang ta, kum tiam ti the, kum tiam ti the, ra bam tuang the. Mei khou ta, active role swna saloumei, aniu khou bam raloumei, pu Gansung Rai. Kamei hei, Executive Secretary swna 1986 to 1990 khou kamei guanglou the. Mei tuang ganv khou tei, kamei rui na aram hei guangna, anu hei kana ni thau the. Mi guay na thui, tabui sw cho aniu hei, sa zihmei tuang mak the. Kalungning ta zianmei tuang, kadanmei tuang ta nai na, nangniw rana mei tuang pum karana bammei na, Kumna khoulam puni, mbaanv khoulam puni, sangthau thau mak bam tei, bam mak bam puni ti e. Nangniw mei bam kum bam ta. Aniu association dai na, association dai na, guay ta pui bam na. Baptist sian de, nangniw ni Baptist de, association bam ni Baptist de. Kum zam pui mei hei, kaniw mak ngu mak ge, kumna, kumna guang khanlou, khanlou, khanlou. Kumna hei kan, rampiu hei aniu ta kumna sa bam tuang the. Aniu ni, aniu tuang stand ti nai bam ra thu, kum kei ti mana. Tara nang kum tuang, ni nai hei kum zam. Kakuan tei kum zauc bam pi ganv thu, aniu ni kakhan ka the na, aniu mei ra mak the. Kum zam tei, tabui tabui bam puni, aniu hei ryanra mak kum the, association hei. Aniu associate swlou tiki nai dai, kakhan ka lana, mei khou tei aniu 1993 khou ta, aniu kumna associate swlou the, aniu tuang joint report ta sa the, khou ta IBCC bam tuang form khou tei, aniu tuang RNB bam tuang form khou tei join sw the, aniu tuang 1993 khou kumna, aniu tuang nuna tuang petition ta kumna tiiloumei tuang the. Mei lung khou ta, kumna thumna role laloumei tuang cho ta, association ni nunc hei tabui tabui saeng dai nai bam khwan de. Mei khou ta guangna khanloumei, aniu ta kum nuhmei, aniu rana kum bam nuhmei, aniu rana kum bam tei suai puni de twmei khou ta, zian ta datlouna, nim kung lana, pakak kaluailoumei tuang, maansei nunc ni tuang cho ta. Kumna tuang pastor, zan, kaguang kau ganv khou, pu kap dun, pu kap dun ni khat the, makmei nunga tuang pastor swna swna, anu mei visit ni katuk mak bamlou e, ramei tuang church, thiammei tuang church khou, kumna nangniw rana kum bam na khe, guayna kariu di khou, sa, tuk sina, samzaeng twna, apu la tei kumna kumloumei tuang the. Kumna kathumhmei bam thau kata, apu Bazi, apu Bazi hei voluntary evangelist na ta tuang e. Church khat sponsor sw bam tuang ni ram e. Kakhang aphi ni ti bam tuang ni ram e tw tho. Kamei hei, Ravguangc tuang mei nunc khang chamlou tiilou mak nuh mak ge, tiulou mak nuh mak ge, kapuat ba lana, mei ta na, mei na, sa sw bammei pu khat the. Hei pu, apu Bazi rui ni kumna katuk si na bam khatlou the. Sa bammei tei, hei pu sian the. Anu ta ni kum katanmei the, anu bam the thu. Ram thai ni si ni. Khou ti nai bam tu ni ram mak ge, kum twmei thu. Aniu rana kum bammei gay kha the. Mei guayna associate swlou the, kum bammei pu. Mei guayna bam sam thu. Pat guang na kumna tuang lam khou. Namei tei ba tuang lam khou ni kumna. Aniu kathen san. Lung karina gay puni the, na tuang lam ta, guang sa katuk lana, 1993 kum ta, IBCC Church kum, khou tei, gay associate lam tuang the. Kumna sa e, mei tuang mei na nunc swmei, Thanawang Baptist Church khou lungloumei tuang, mei tuang mei na nunc swmei. Kadingloumei tuang lat the ni hei. Panty hei, tingsaeng hei, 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 hei. Anu ni zan hei, panty tingsaeng ta nung hei. Mei kummei ganv ta, mei church hei, kakum karuai lou bam ta, zay khou bam ta, zay mei tuang status ta, mei tuang level ta, lungc bam ta hei, thau thau lou, kum karuai lou ta, zianloumei tuang, taanv ta lou sw, pu lan sw rey the, thau ta pu kam dun the, pu Bazi the. Aniu guay ni na, aniu tanna, aniu tuang pressure ta, aniu kum, na, aniu ta, kumlou, aniu san ta, lalou, mei ta sa na, kum zan na. Sei, aniu mei tuang status ta tang na, aniu hei, sirara mei tuang kai si sei, church congregation sw khang na, mei tuang level khou lung bam e. Aniu zianloumei baan khou, aniu khamei baan khou, zian kum kadanloumei baan khou, aniu mei, mangula ta bam tuang the. Aniu tuang association guay ni zian bam the, area mei bam guay ni ram tuang church thiam mei, zian bam the. Zian thuk mei, zian kung mei, mei niw ganv thumhmei ta e, mei tuang ganv ta e. Ralou ni na thumhmei ganv tuang the, bai tuang lam ta mak the. Ramei tuang church tu la ona bam mei tho, church town ni, church ni bammei KSF tuang field tu na bammei tuang ni. Sa inauguration sw bammei mei na ram leng bam e, church tu na ram. Lat gaymei ni salou e, kum swmei ni gay, kum ta ni gay. Kummei tuang, taanv guay na hei, surrounding bam tuang pastor mei ni, sei na ram re, lungc guang kummei tuang kaganv khou, chamlou, dinlou, katiulou, kummei tuang lat guay ni ta. Hei ni, Ravguangc mei nunc ni ding e. Katik kabam sini, Kalam kummei tuang church tuang sini, Ravguangc pi nunc e, ningkunglouna, aniu ta tiulou pu, salou tilou pu, kaganv ni salou ni e. Kaganv ta bammei thei layna, thungniak thungniak ta bam thu, apu ganv thumh ta, apu ganv sw gay the, apu bazi the, apu rui na apu kam tuang the. Kaniw ganv thumh the, aniu muna lungc nuh de twmei hei, ntawmei na ni sw gay, ntawmei ni lungc tuang the. Kaina sa ni nai ai, sw. Kaganv kabam thei layna, ai rui na na khou, ai lou ni the, guay na ta, ai the. Thuanc ku the, kai party mei ganv, kaganv ram niw dou ta kan the. So, kaganv nai bam de hei, kai kai kan tho. Kham ganv ni nai ni ke gay na. Na tau hei, mi kaganv hei, kumna laalou zut khang kaganv hei, mi khou hei thiak kut pi tuang the. Tau sa kai kanmei, apu ganv sw rey kaniw guay hei. Tun tuna aniu invite swloumei tuang the, kawloumei tuang the. Guang tang ngam mak khe na, katuang greetings or katuang message hei tigammei thei lay, pa palou ni the. Mi hei kana kummei na si ganv khat tu guanglou o tw tuang the. Guang tanglou mak khe na ai kumna katuang tei kumna palou ni the. Greetings to all in the name of our Lord Savior, Jesus Christ. I extend my warmest and most heartfelt congratulations to the members of Tanaibung Baptist Church on this blessed and historic occasion. It fills my heart with profound joy to learn that the new church building has been successfully completed and that its inauguration has been scheduled for 23rd December 2025. Truly, this achievement stands as a testimony to God's unfailing love, gracious guidance, and abundant provision. At the same time, our joy is mingled with deep sorrow as we remember the late Pou Gaidinliu Laumei, pastor of Tanaibung Baptist Church, who faithfully served the congregation for more than 10 years and was called to be with the Lord on 4th December 2025, just 19 days before the scheduled inauguration of this new church building. I convey my deepest condolences to the bereaved family and to all the believing members of the church. May the Lord, who is the God of all comfort, strengthen and uphold you during this time of loss. Tanaibung Baptist Church has journeyed many miles over the years, through challenges, seasons of growth, and countless blessings. And by the grace of God, it continues to move forward with renewed strength and purpose. A church is not merely a structure of bricks and wood, but a living community built upon prayer, unity, and faith. I firmly believe that every member, young and old alike, has contributed with dedication, sacrifice, and a spirit of togetherness from the very beginning of the construction until its successful completion. May the Almighty God richly bless the deacon board, the youth department, the women's department, the pastor, and every individual who has offered time, resources, and earnest prayers toward this noble endeavor. I sincerely thank you for remembering me and for extending your kind invitation to this special dedication service. Although I am unable to be present physically, my thoughts and prayers are joyfully with you on this glorious day. Once again, I congratulate each one of you on this remarkable achievement, which brings glory to God and strengthens the fellowship of the church. As you inaugurate this new church building, may it become a place where hearts are healed, faith is strengthened, and the presence of God fills every gathering. May each of you also continually inaugurate God's word, God's love, and God's guidance in your daily lives. This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Psalm 118:23. May the light of Christ shine through his church and through each one of you now and in the years to come. Katuang message tei, Tau sa kan ngai ta, nai rin dui kana summarize salou ni the. Ai apumc khou bam tang ngam mak the, mi so tiki, ningthukna kawloumei khang ta thuanc ku the. Ai congratulate sw e, Kanac Guang Phuamling asei ruina December 23, kum 2025 nung kaithan ni the twna sana bammei hei, alungning sing khou neihlamei padik the. Mi hei historic swmei tuang occasion na khat the, sa e. Ravguangc tuang suai makmei ramzian, kazauzian tuang guidance akhatni pham pha tiiloumei tuang suaihiam tuang testimony the twmei kum sa ndauh ni e. Sei neihla daihmei tuang tingmik khou hei, neihlamei tuang tingmik na rana, zaengsimei tuang akhatni gutna bun kariuna bam e. Mi kiu thu, zaeng ru sa kiuna gatmei bu khou, December tarik 4 nungc tei, aniu guay rui zianmei pastor, Gaidinliu nungc phanmei kamei hei maklou kan the twmei sa si the. Ning ngam mak ge, kaikhunmei nunc khou e, sumloumei tuang suaihiam ta tiilou kan diu tho. Lat bammei sa ndauh e. Kanac Guang hei, kai kai kum ku challenges azu, mi tuang phuamling hei kariuna lungc guang kan the, kra ta sa kamei tei kumna, kathe kathe naina lungc guang kan pi tuang the. Kummei sw tei Ravguangc patloumei tuang makna, hu biak thangc, tat dui thangc, pumtan kathanc tiilou, purpose kathanc pat tiilouna, hei kumna tat gutna bammei tei how e, Ravguangc tuang suaihiam, bu laimei tiilouna bam e twmei than thiakna thay the. Hei zaeng khou ruina, phuamling twna sa bammei hei, siak tau rui, hamei thei thing tau rui, kasiamhmei tei na rap mak ge. Community guang kariu lana, lwmloumei nunc kaguayna, kalum kariuna bammei tei tei church twna mi kaw e. Mi hei, katpatmei, nangniw tuang pumc, du bung hei kaguay kariu lana, nangniw katpat lana, taanc kariuna bammei tuang baan, sa ni hei guang tangna bammei tuang e. Ravguangc rui deacon board nunc guay khou, youth department khou, women society nunc guay khou suaihiam gay nang buna tiilou kan diu. Ai nangniw guay thuanc ku the, hei kummei zaeng tei, handatna congratulate sw e mi tuang tingmik hei. Nangniw Ravguangc tuang hym tei tii daina lungcna bam diu twmei hei salou the. Hei kumna twna, Sam hei 103 tuang sui 3 khou loumei tei, This is the Lord's doing. Mi hei Poubauhmei thak tei rui taloumei tei, charynzihmei hei aniu guay tuang tingzan sa e. Mi hei hu lat sw rey message duina na kumna ai summarize sw tamei the. Kumna thuanc ku the, mi tuang ganv hei kumna kaganv la gay si kan the. Kumna ai kaganv nai bammei ta sa tow di mi tuang e. Khra ta tei, tii pat kanmei tuang memento ta thaylou lak the. Mei memento tei mpeyna kabah nai hakmei thu tiiloumei tuang the. Pastor kathumh ta, Arang Thanang Baptist Church hei, once pastor appoint sw ni ta lifetime de. Aniu guay term tenure mak e. Khat, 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 khat na de. Kapahloumei tei panty nganvmei nganvmei tei kung tat namei ta, tat kamei ganv tuang e. Kumna apu Ganvthaumei Reverend Kabam Gay tei 1950 khou kamei tei hei J.S. Anderson, Americamei tuang missionary tei ordain swloumei tuang the. Mi ganv church leader tu kaw e, pastor tu mak e. Mi ganv 1950 khou kata ordain swlou twna pat kan pei tuang the. Mi khou tei hyloumei tei, This Empyrean certificate is beatifically awarded to Reverend Kabam Gay Kam, the late Emeritus Pastor of Thanang Baptist Church and first ordained Reverend of Khoupum Valley. Hylou tuang e. Kumna na, baihmei nunc guay tei thu ai sa gay lak khe. Tiki, kalam akhat, akhat, akhat naina, mi niw guay, tumna dingloumei tuang kalam khou tei thukna hylou kan tuang e. Mi kiu thu tabui sw bo tuang ganv khou, mi ganv khou ta, kumna salou e. During the chronologically inchoate interdenominational doctrinal defensive stress and tumultuous phase from 1950 to 2002 as a lifetime service in the Lord in a closely associated church service. Heikumna hyloumei tuang the. Kummei zaeng khou ruina, meic guay tei pana bam ki thu, kaniw guay tei hei sa ta ngam mak khe kummei zaeng khou ruina, hyloumei tei zaeng zaengna tei tei zauclou nuhmei khou guay ni kumna zauclou ta tho twmei tuang, lat bammei kumna saloumei tuang the. Kumna kaganv hei, maanna khang ni sw kei di khou na taw hei, mathangc thei kei dat khang, Chakhwang Gin tuang latsa twmei hei guang ni khou. Chakhwang Gin tuang latsa khou hei, Saibungc Gainampu Siangai khou ruina guangmei na khang ni kumna taw hei ganv tiiloumei tuang the. Mi tuang, kaithei kum tuang function khou, English na ma kummei, pastor, government pastor guay, ni church khou, sw ta guay, ni, guay tei, ta ni sw ta ni ti e. Kumna ai taw ding khwan bammei hei, aniu khou bammei guay tu kata, na ning khou nai ning e. Zaeng thu, mi aram thana guang na kawmei church, atuang church na, asei than bammei tuang e. Mi tuang church khou dai, dai thau e. Kumna, mi tuang church khou dai Christian khou. Kumna, kata khuay asam khuay guay ta ai thay tu di, taw siamei guay tu. Kumna ta thay tuang de, kumna ai de, taw hei, Singai Nanda, Baptist Church khou, kumna pastor, pastor khou de, kumna mi tuang church khou, Independent Baptist Christian Council twna, nai bammei tuang tei ni, kumna General Secretary swna, kan ta tei thei, kumna zuan, tan nai guang tuang the. Mi, aram kana guang tuang, lung na, guay, kumna ani kan thay tuang the. Sei, katei sw khang, kin swna, pa, kan tilou nai. Kathay kumna ni tu kai, rei, ra, kan ta, kumna, ata ti hei, masei guay thei na, khung ngai guay na khou, church offices khou, akhang kaganv ni the, church mi guay nei la the ni, sa se. Ta kai ka sa ti kum thai rei the, mei khou tu, ning za na, kumna, mei gay mei kumna, nui puat mei tuang the. Khung ngai mei guay, kumna chua khang ka ting saeng na kumna, nai nu the mei tuang za the. Message bam the, nei la the, nui puat mei tuang. Tau ni, kaganv tei la ti sa na de. Kumna sei hei, aram, thana guang twna, pau tuang kai lou. Ravchap khou colorful sw e ni. Kapang kaina pang tuang kai lou, ravchap kaina tuang kai lou. Hei tuang pang khou, aram thana guang twna, pau hei, Baptist Church ni na. Kan kai ni swna, kung chui de swna, kung bammei tuang church the, ai, sak bam tuang. Kumna, karei khou, kala, moderator sa kamei tei. Aniu guay sa, amu sa tei. Kumlou reymei, talou reymei guay khou. Mang tei, kumna sa tei. Mang pha kumna. Kazian tu kaniw guay ning la. Hei kumna church kai hei kha kasiam ngan la nang kumna. Hei kumna tuang church khou hei kaniw rui na, sampung tingau, phung la nang, adung la nang. Katuang member guay rui na, neihla na bammei ta how lana, kaniw rui na, mi tuang bampi guay dungc lana, kaniw rui na, Amen na chut tina kang bammei, hei kummei tei kumna, lungc run nimei tuang, hei kummei kaniw rui na, mang kum kamei tuang, kaniw rui na, mang lou kamei tuang, man lou kamei tuang, mang tei, kumna sei tu, kaniw rui na, kandih kandih guay ta, kumna ta zai na ta kan si tu. Sei kaniw rui, kaniw tuang mang tei, kaniw phau. Hei kummei tuang, ravkai, kaimei, sa ta, mei si na sa, kaimei tuang building twmei hei kumna aniu rui lungc tow Ravguangc khang tiilou ni. Hei kumna Haggai tuang, amu Haggai tuang Bible khou tu kum salou. Ravkai hei kasiamh thamna lungc bam timei tuang gayguay tei, nangniw kai khou, kai kai sa gaymei tingzauhmei tuang kai khou lungc zu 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 nang na, ata kalummi tuang kai khou kasiamh makna bammei nangniw hei atuang siam keylou puni the. Nangniw rui taanc rui bam sini kumna, kaina katow dat lak khe kumna, nangniw guay khou kummei tuang siammei tiilou puni twna, nangniw thau thau, ching thau thau, ta la dat, thing dat, ta dat, ta la dat, ravkai, ata kalummi tuang kai ta kasiamh khou sa kan. Hei tuang latdanv kumna sei ni, Ravguangc rui mui tuang lungc khou aniu tuang church building hei kasiamh thalou the, kasiamh thalou na, taw tu guaylou the. Sei mi tuang tangmei khou, aram khou hei, Ravguangc tuang suaihiam ni kumna laatow the ning e. Kumna, nang ni ningting takmei, lungc gay chingkhiumei, hei kummei tei Ravguangc tuang suaihiam, katuang lung kunmei tei tei talou ti lung dan tina, hei kummei tuang suaihiam tei, ni guay church kaikhunc tei ni tiilou the, katina kumna la bam ni tuang. Hei kumna, sei hei, aram Thanakong tuang church tuang run ri, kala, model church tuang kumna, Reverend apu bam rey, rey Reverend sam the, ordained pastor the lui. Hei, British government mei ganv tina, kum kata tei ordain dina kumna, kamei chaeng khat, mi tuang aganv zaeng tu ordained pastor swna kumna nau suan makmei twmei, naina lung thaumei tuang church khat the. Kumna kaniw guay na panty luai ta ni zaeng thang thang kumna, pou twna, kaniw sa dina, kaniw guay kumna thang thang kumna. Hei kummei tuang lung tei, ai ni na mi tuang mission twmei hei, thau rey khou aram Thanakong hei, AB mission twmei tuang bang khou hei bam ma twmei. 1967 Independent Baptist Christian Council twmei hei kumna form sw ni. Mi ganv tei, ai ni na General Secretary swna kumna swlou thana report dammei bam, mi ganv report swna bammei ganv khou hei, IBCC Christian Council twmei hei, hei guay tuang mother church kabam hei tha bam. Kumna Singgai khou ni nai the, kumna Pungsamei nai the. Hei kumna lungc guangmei tuang ganv khou hei, kanak tow tow bam ganv khou, 1990 tang khou, aniu guay tei phungclou reymei, Jisu kadaw rey tei panty lu na, ta zai kamei ni pey ni nai. Kum ganv lung khou aniu guay tuang church hei, san thau dai thau makmei tuang, hei kummei tuang lung na howmei tuang ganv khou hei, mi ganv tuang RNBA hei, mi niw guay tei ai na bam sini, ai na General Secretary swna bam ni kum zian tei na, ai khou bam na, aniu hei kakhatna, nangniw IBCC twna kawmei tuang kuangmei ni khou, Baptist tei khat sini kina tuang mak e. Kumna aniu kakhatna cham ta khou, kumna kaniw rui na, guang kariak rey si e, kariak rey simei tuang ganv khou, ai rui na sw kadaw rey khou, mi tuang IBCC thu ganlou ni mak e. Mei rui tana nei thum sa de. Ai rui na zan swna pan sa ganv khou, tau khou kala lung le ni mak e. Direct, ai thinking man thu. Talana, kada ai sa mak e. Ore, ni IBCC ni, RNBA le khat de, kumna, aniu hei tau kaganv kai bammei ganv khou, aniu guay ta, aniu guay ta, kacham bammei ganv, samrian bammei tuang ganv khou, aniu ni kumna, RNBA thu kumna, layna, associate swmei gay e, kai bammei ganv khou, gandau hei, kumna sa, ata kamei tu, kana kumna kakhan tuang zan, mei le, ai thei kei sin tho, independent thei kei ni de. Oh, kiu hei tu. Nang thei kei bam ni, independent tu, rui na tau, Arabia khou patna thei kei tei, mi tei thei kei tei. Kakhanna de, kakhan zauc. Pari guay ta, ai kum tu kumna sa ni mei ki, pari guay ta, sa ni mei. Oi, ta kei. Oi, ta kei lou ni thei layna, kumna, church khou sw na guay. Tau e, aniu, former leader nunc guay thu, kumna, pa nunc. Ai, General Secretary sw ki thu, 1993 khou, exam lei khou, ai, kazauh e, kumna, kazauh sini, kumna, pa, General Secretary sw ki thu, ai. Mi kumna, kum kuna, kumna, latting tei, o, kumna, 1993 khou, assembly khou, aniu, IBCC Christian Council hei, RMBA khou, associate sw khou, latting tei, hei lai. Kum 1994 December tarik 5 to 6 tuang ba, RMBA tuang assembly khou. Aniu tuang pastor pu Guang Gay. Aniu tuang pastor sw kamei tuang na, ai, aniu guay ta. Aniu tuang assembly, associate sw kamei. Kumna ki tu. Associate sw tuang ki tu, merger ti kei lou tu tu the. Mei tu kumna guang kariu rou tuang the tu tuang ni, ni ki tuang history hei. Hei kummei tuang ganv khou hei. Aniu kaganv mei thuina khou, mi tuang thana bam church hei thiam bam sin tho, asei ra bam sin tho. Kathau thai, kan ka, kana kumna, lu khou, lat khou, ram guayna, akhou, thui thik tina kumna, latmei tuang church hei ta kumna, kaganv mei tuang church kumna. Kumna Bible khou zauc kaimei tuang ganv ni, kasu na guay, hei. Theological ta ma sw tho. Bible hei. Kaniw sin pha di. Adi ningting na kan zung da guay. Tau khou lung ning ning ni. Bible scholar kan sw ni. Kumna aniu guay na Bible khou study phang the la na aniu rui na Independent Baptist Christian Council rui na ling palou tuang de aniu rui tuang phai de sa. Kumna aniu thay mak kham mei tei kumna ai na sa. Tining tau la ta pi tuang de. Kumna tau, tau thu, aniu RNBA khou tau, RNBA khou tei khat ta kan de, RBCC. Rongmei Baptist Christian Council ta kan de. Rei khou aniu rui na IBCC, ai ni tei kala kumna. Kala ai sw kan kumna. Kakhan tei ni. Sei tu bam. Hei kumna na sei. Aram thana bam church ni thu. Sei tu thau la. Mi tuang church hei, Ravguangc tuang suaihiam la tau la tau. Tau dai ni ru khou. Kai sw lou mei tei, ting khou zing khou bam ni, dui dai khou bam ni, kumna, sw khum ngam mak khe. Mei tu kumna, kumna, kan kai mi tuang church swna, bam kan ni tho, kumna, latkaeng sa bam lou. Thank you, the. Program kathang ta kai dat khang, tau hei, Nungba khang rui guangmei, apu Kam Dun rui puanmei, kanu Samuel Kamei, mei ni duina salou ni. Mi tang kani thei suaihiammei lu tei samdalou tho. Mi suaihiammei lu tang kani thei, aniu pang khou, Saphuang swmei, Chairman Hill Areas Committee khatni MLA 54 Nungba ST AC twmei hei, guang tang lana bam the, kakhang mei suaihiammei lu tang kakhang kumna kaganv dilou ni, tau sai Samuel kakhang ganv dilou the. Mei khou, aniu ta dang bammei, tingpuk kandih, tingpui, ata karan ta tammei ra khou ta dai na tu de. Mathang khou, aniu guay tuang church leader guay, bam bammei, kan society tuang leader guay, katina dai na thuanc ku the. Ai ni kasek thay ni nai khou, ai thay bam ni nai khou the. Ai thu, azanc taw sa bam ni the, azanc once khou pat khou thu, khou zanc ni, azanc thu, prophet akhat zanc, apu ra ta khou, na zanc kan e. Samuel sa ni prophet akhat zanc na. Apu hei pastor sw bam the, 30 years, 30 above years sw bam the. Asei kum hei, March date 18, 19 mei ta kan the. Kamei hei, aniu Thanglou tuang church tuang tla, ahu sa kei kaniw guay kei sna tu, sna tu ni sa kan the. Kamei ni, mei tuang ni hei zay ting khang, kamei na, kalam ni kalam pou khat the. Kumna nai, kum the, kumna, kaikhunc guang ra bam tei, kai ni, kaikhunc khou lau sw sw, mi tuang run ni guay tuang thay sw ni bam e. Kumna, asei hei, hei tuang building zay thau ni hei, khatni thau thau tu sin thau sw bam ni hei. Katuang respect za tuang e, ai ni hei, ai ni sa tuang e, ai. Kumna mei tuang than kai ni kai ni hei, kai ni gan bai ni kumna kai ni mei sw de, mei sw tho. Tumei guay hei, lungning ta, tumei tuang, mindset tu guay hei. Ta, tu guay tuang, katuang, kaniw tuang contribution na, nai na tuang si tu, tiipat ni the. Tuang la bam hei, kasa ni mei. Lungban khou, mpeyna, underground movement ranna, swbam rap ni kai tu kai. Sio Matthew twmei, army tuang, sio khat tuang e. Kana ni guay, ram ni kai guay ta kau bam na, aram khou ma sa ni kai ni kai, building ni kai zak kai se. Ram ni kai khou, nang ni Christian dai, o Christian dai. Nang ni kazanc khatni tuang Christian, twna nang ni guay. Kazanc tu, nang ni church na, nang ni tuang lungning ni sa mai na. Aniu, pastor khou tei, building gay ni tin si. Kana nang Christian pu khat rui na sa na, kamei ni, Catholic school khou kummei, guang ni kai kummei na sa. Matthew pu sa pa na Christian ni na. Azanc hei ni tu, gospel tuang number one. Bible hei kai, Matthew azanc hei nu, dai ni sa kummei na. Kumna asei khou zan pan na. Aniu tuang ram lung, aniu guay tuang, hei sa, hei nai, mak kan tuang thai hei. Asei, mei building ni, how kan na. Kumna asei hei, o sa kumna, ai, Ravguangc tuang gaeng sw ni ta, Khrista ta ai gaeng sw sa kumna ni. Aniu guay Khrista zanc mei na, ni mei nai na, sw kum gaeng sw ni tuang thai na, aniu guay, Ravguangc Jisu Khrista. Okay, mak ge nai, ai tu sa tu e. Kumna, asei khou, building guay na thei nai na, meipui guay na ta, any person, kai kham ni kum lat tat na thei, tau khou tei, ram na ba khou, kai kham khat si ba khou the, kazaeng tu, huayney nimei sam ni, huayney na nung kha, tat ni tei, madan zauc tuang sa twna e. Kana, kasa tanmei tuang, mei tuang kumna tang, mei guay ni kumna, mei nei ni kumna, mei nei na, mei tuang thay khat ne, aniu si building guay kumna mei tuang ta, kai thau the, mei tuang ram guay hei, aniu guay, ra, aniu guay kan, kai na thau the twna ai, mei sa the, kumna, kakhat na ai kummei khat sa tanmei hei, sa mei tu, hei tuang building siam thau khou, ganv khat si nang lou mak ge, aniu guay tuang assistant pastor, swna pu tu kum kala san ni. Mei hei, maansei kum nang loumei khang swa. Akai muang nunc kum nang loumei swa. Ravguangc kum nang loumei gay e, sa kum Bible kum nai na. Kumna aniu, mei na han tei mak ran na ra, mak ran na. Kani ra khou, kanei nunc ra sw tei khai khou, sa ni ni building e, aniu, thau pat tuang the. Kumna ai apu thu mak the, apu mak sw thu, apu tuang khin swna, kake akhat nai sw thu, ai mi kumna sa tang lou e, ai, phuling sa tuang the. Kumna, last khou, maansei lungmei tuang tik tei temptation azuh tei nai e, sa tuang nai. Kumna thei lana ni guay hei. Temptation khou khat sw bam khou khang ti, ai guay mei kariak e. Samei thu, Saul guangmei na, David ta swai khang sw ganv khou, thauna ganv khou, Adullam twmei tuang cave khat nai. Mei cave tei khou thau bam cho ta ta, pou ra khou ta kade. Khat khat ti khou ta ra nai, kai khou mung nang khou ni maansei khou, lay khou ni bam sai na. Mei khou tei meic phey tei, Bible khou nai kan the, Bible khou tei thei kan the. Mei khou meic phey padeih tau hei kakai khou guang guang khou na, katuang katuang, puarit tei ra khou tei kei na, katuang bam na, Adullam sa ni khou, cave khou bam tei bam sa. Mei khou tei, Ravguangc khou kanow ni thei lana, David khou, gaymei sa mana Ravguangc khou mai khou za, khou bam na gaymei tei, thei kanei tei, aniu gaymei khou tei na, dilu lana, pandai, pandai, mei tan, hei tu na sei thu, aniu guay, hei ta Adullam samei bam khou, gaymei tuang, Ravguangc khou mai tuang, kapan tuang David, na, ata swai ni tuang, Saul na sw ni tuang, nai ta rei tuang, mei khou tei, kai tan tan tuang, asei tu sa ni ta na, aniu guay, gaymei tan tan, hei, kari na bam khou, tu jan bam na, kari na sw hei ni, UPSC exam sw khou, kazauh na, mei sen mei dai na, ai sw sa sw ni, tiguang thau tuang bui puak, bui puak khou nai tuang, aniu guay tha ni, kakhat bui puak khou tang nai tuang na, na bam ni, na, Ravguangc khou suaihiam na, mata khat ni aniu guay tuang ni na, khou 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 ni dai ni, dai ni, dai na, dai na, Poubauhmei ta ru khang dai. Ravguangc na mi nai khou, Poubauhmei ni karey na, Ravguangc khou suaihiam dai na la tuang na, mei sen dai na, sw sa pat ni, mei guay na karam khou ni, na tei khat nai na, dui na sa ni, mei guay na ru khou, Ravguangc khou suaihiam dai ni, sw di khou, khou tei. Thei khou the, sai Samuel kamei rui na, sasuina salou the. Tau program na thang hei, kai kai na thang tina, kalai pat, kalai pat mei nai the. Ma, suaihiammei lu tei guang na khou, hei kumna mei hei katang lou dat ni the. Aniu guay rui sakhwang swmei, Honorable Chairman Hill Areas Committee, khatni MLA 54 Nungba STAC mei guang tangclou bam the. Zaeng rui kamei ni katuang schedule peyna sin the na. Kakhang kumna kaganv tau hei tiilou puni the, mei tang kani hei sabuan ni guay ta lu ta sandalou bam tho. Matau ni guay sakhwang swmei sa khang kan tiiloumei tuang. Kaganv ti mak sini khou the, sakhwang swna tiiloumei tu pey nai the. RBCC tuang training TFC, Pastor Deacon nunc, Evangelist nunc guay, Karam, Ravguangc Baptist Church tuang Pastor Deacon nunc guay, Kaluang special invitees nunc, nang swmei nunc, tuang nang guay nang swmei nunc, ni kailuang ni phwamling rui ta, mi ta mei nunc, mi kidau khou de. Hei hei, peyna, taanc bammei tei khou, taanc khou mei zaeng gay, tei na mei gay. Aniu guay tuang past leaders, aniu guay khang ramei dui kailou kummei, ryanra ringckumei swlou kummei, khatni taloumei guay acknowledge sw dana sw bammei khang, mpeyna lam thaymei tuang the. Church khou na mak ge, aniu guay society khou, aniu guay tuang leaders nunc guay thei, past leaders nunc guay thei, aniu guay respect sw thaymei, gratitude pi thaymei, mei mpeyna thuanc kumei taanv the. Kumna mei bu zauc ki mpeyna neihlamei khat nai e. Aram bam tuang phuamling khou hei, mei guaymei sian naina, nangniw guay tuang dedication, nangniw guay tuang conviction, ringhmei Ravguangc ta kalummei bam siam mak nuh e twmei hei, mei tuang booklet pa khou how kan kan, church gaymei nangniw guay lungc tuang bammei hei, mei tuang dedication, nangniw guay sacrifice loumei guay tuang tei, hei manifest lou tuang the twmei ni, phuamling tuang member guay ni salou ni tuang the. Baihmei lat thu, Kasabariat tuang lam thu, aniu guay Reverend nunc, Pastor Deacon nunc nai the, sasuina sa kailou tuang ni the, sa kaimei ni, sasuina sa kailou the. Ai thu lat gayna sa khou mak the, atuang contribution nai the, Christmas ganv ni ganv sa the, kum zaeng rui na nai committee nunc ta, ai tipatlou tuang ni zauc la khang khou katina niw, kapat ni khou khalou kan the. Ngai chuina nai la khou, mei guay na mei, chuzaenghmei tuang Christmas, ngai suina, aniu guay again zaeng thay mak khe, aniu RBCC church guay khou gaymei tuang, nai na, suaihiam phangmei nai, ngai suina nai, tho twmei tuang wish tiilouna luaimei sw tu the. Thuanc ku the, chakhwang nunc guay, suansuina swloumei khang ta, Ravguangc hymdaihmei sw kan diu tho. Ntau, mathangc khou, program duan gay latsa, aniu guay rui sa khwang swmei, KCF tuang President, Pastor Tithuinam Gangmei, kakhou rui na aniu guayna tingtow sa puni the, heikumna ntau hei, aniu guay tuang KCF tuang President, Pastor kakhang tei kaganv tiiloumei tuang the. Reyliangmei khou, aniu khang kum kaganv gaymei tiiloumei Ravguangc, aniu ta zianmei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou, seimei tuang new church building tuang dedication program tuang minister swloumei bammei, khatni aniu tuang chakhwang swmei local MLA, mei ni bam tam lana bammei khou la kumna, thuanc kumei laumei, khatni kaniw tuang presence khou mi kummei tuang lat sa khang kaganv gaymei tiilou thuanc ku e. Sei hei, mi tuang ding ai laa towna bammei hei, ai kumna zat e, KCF tuang pastor nunc pang khou allow mi de, Reverend nunc nai e, senior pastor azuh nai e, kum bam sini mi tuang ding hei, by virtue of post khou, khang tuang the, na la the, ni la ni la the. Kumna sei mi tuang duan gay latsa twmei hei, akhang thu reymei tuang ding the, baihbaihmei tuang latsa kumna sa tow the tiki, duan gay latsa hei salou o twmei khou hei, lungning khou peyna, ning pat pat ni gu twmei nai the, kumna sei. Mi tuang dedication tuang program khou guang tang lana bammei, mi kaguayna ni, Ravguangc zanc khou kumei lou e. Kumna, aniu Bible khou pa pa ganv khou, Old Testament ganv khou thu, kadai swna, Jerusalem tuang ravkai kai than tu nunc khou, ravkai tuang kaima khou, altar, ravcha bam khou, guay tuang si lauziu, Ravguangc khang kheng lana, raw lana, mi tuang dedication tuang ganv ni taanc kan e twmei Bible khou pa tow e. New Testament tuang church dedication khou thu, kai thei la tei mai khou ni aniu tuang, kathiak khat khou, aniu Ravguangc ta thuanc kuna mi tuang taanv luan ni peyna kumna sw tuang the. Kumna sei, mi tuang ding khou ai rui na salou nimei latkaeng hei, God's presence beyond the temple twmei hei kumna, mi tuang latkaeng hei tuang gay swna salou ni e. Bible bam khatna ai kumna pa palou ni e. Second Corinthians chapter 6, verse 16 ta aniu pui la pa palou ni e. Akumhna Ravguangc tuang ravkai le ravmaengc tuang ravkai kariu nuh nina cho? Aniu hei Ravguangc tuang ravkai e, kalam thu Ravguangc rui sa e, ai amei nunc pang khou lungc bam puni, kumna tat ncham bam puni, ai rui kaniw tuang Ravguangc sw puni, kumna kaniw amei nunc sw puni. Mi Ravguangc tuang na the. Sei salou nimei hei, God's presence beyond the temple. Kadai swna Old Testament ganv khou, aniu pupouc nunc Israelmei kaguay rui na thu, Ravguangc tuang presence, Ravguangc tuang bumaengh, Ravguangc tuang lamluailoumei hei, katuang nthanmei ravkai khou na confine swna, kaniw kumna, lai ning ni ning e, kumna practically hei kaniw kumna nai kamei ti how e. Kum tina, Second Chronicle chapter 6 khou tei zauc kei e tei, Solomon rui na Jerusalem tuang ravkai dedication lung kalum bammei ravsuai hei, Ravguangc le, nangmei nunc guay rui na mi tuang ravkai biak thangc kaniw zauc tuang karih bamna, Huayneylou ta, dawlou swlou o. Khatni kaniw khou, kau damei, rapian ripian azu guang pi ganv khou, kaniw guang nei pi ganv khou swlou o. Lungning puarit phungc bammei guay twna, kaniw baanc hamh thauna, mi tuang ravkai biak tha hamh pat pi ganv khou, kaniw ravsuai tei swlou o. Sw bam ri bam azu khou ta bam sini, kaniw zauc puan kari pana, Jerusalem tuang ravkai biak tha puan karina, huayneylou pi ganv khou, dawlou o. Kandih baih thangc ta bammei guay ni, mi ravkai biak thangc kari guangna, huayney pi ganv khou, kaniw pa puklou khang nei pi ganv khou, swlou o. Twmei hei Old Testament khou nai ni the. Kum twna, Daniel khatni kapammei guay, Babylon khou bam bammei dau, bam bammei ganv khou, Jerusalem tuang ravkai biak thangc kaniw zauc puan karina, timi khou, rav kalum ni, kathumh, kathumh, kalum kanei kumna kalum pa ta e. Kumna sei salou ni ni hei, God's presence beyond the temple. Ravguangc tuang presence hei Old Testament ganv khou thu, ravkai kumna confine swna kakhat ne, ning e, sei thu, kabam kathui, aniu ta, Emmanuel, Ravguangc, aniu ta kan kathui Ravguangc tuang presence khou cham tu bam e, aniu lungning daina bam khou. Kumna, katuang presence hei, building khou na confine sw mak ge, kummei tiki kamei nunc guay le, bam cham bam e. Kumna sei, I will dwell in them and walk among them. I will be their God, and they shall be my people. Ai le kaniw bam chakna bam puni. Kaniw le tan chak bam puni. Ai le kaniw Ravguangc sw puni. Kaniw hei amei nunc sw puni. Ravguangc tuang lat khou nai e. Kumna mi khou hei, thukmei sw, mi tuang ravkai kathan laaloumei hei, aniu logically ravkai laaloumei hei gut khang kakhat e, tiki mi na ram e. Ravkai laaloumei hei pat ta khang ni de. Mi bam khou Ravguangc mei nunc guay tuang kaduai lana, Ravguangc ta kalum khang, Ravguangc ta thuan khang, aniu gut khang kakhan laalou the. Mi peng khou tabui cho tw e, aniu ni bumaengh guang khang, mi bam khou ruina thau pat khang ni nai e. Kaikham laaloumei hei gut khang na ram mak ge, tiki tapat khang ni e. Aniu mei guayna khou salou ni e. Kumna sei, mi tuang dedication program khou alungning ruina ningkungna ningna salou nimei tuang latkaeng hei tabui cho tw tei, Israelmei kaguay Bible khou, Philistinemei ta rih sw ganv khou, the Ark of Covenant, latding khuk tei, Israelmei tuang latding khuk tei Philistinemei nunc laa kan the. Kum twna Ravguangc tuang glory hymdaihmei, Ravguangc tuang lamluailoumei, khatni Ravguangc tuang katiuloumei tuang latding khuk tei phungc tat lana, Israelmei guay hei kaganv khou zingmei kaganv swna lungclou kan e. Mi tuang latding khuk tei tabui kazauh bo tw dan khou, Mousi khou tiilou bammei tuang Ten Commandment, the tablet of stone, kanaina khou, the Aaron's rod, Aaron, amu daihmei Aaron tuang riluang, khatni the golden pot of manna, Israelmei tuang titu tizam bammei tuang manna tuang lay, kasaek tuang lay, mi tuang Ark of Covenant na tuang sa e. Mi hei tabui tuang tunlou bo tw e, ravkai khou, Jerusalem tuang ravkai khou lou e, khatni tabernacle khou ravkai khou lou e. Ravguangc tuang presence. Kumna sei, aniu tuang church hei thukmei swna Ark of Covenant khou tei Ravguangc tuang la Ten Commandment, the tablet of stone, Mousi khou tiilou bammei latdanv tu, mi tei Ravguangc tuang lat e. Khatni the Aaron's rod, amu akhat rui na, Sengzaylou bammei tuang guiluang. Khatni the golden pot of manna, Israelmei kaguay khang titu tizam bammei tuang lay, kasek tuang lay. Mi tuang Ark of Covenant ta kazauh kan e. Kumna thumei swna, sei aniu tuang phuamling kathui khou hei, ravkai khou Ravguangc tuang lat chamlou diloumei ni thukmei the. Ark of Covenant ta ravkai khou e. Kumna aniu tuang ravkai khou hei thukmei swna sei hei, Ravguangc tuang lat dinclou khang thukmei aniu nai e. Sei hei Western country nunc khou ravkai hei taanv the. Ravkai tei, tei gaymei, ravkai tei, tei gaymei swloumei guay hei, night club guan the, cinema theatre guan the, ravkai hei taanv the. Kazaeng thu, lungc guang ta nimei tuang younger generation khou, Ravguangc tuang lat kathu raulou ti makna, Ravguangc tuang lat ta diligently, ningkungna dinclou ti makna, lungc guang ta nimei mei timna, ravkai sw tu mak the. Kummei zaeng khou na sei thukmei swna, aniu mi tuang ravkai kathu, kaduloumei tuang ding ni, aniu lungc guang ta nimei tuang mei tim khang, Ravguangc tuang lat hei kaganv katui raulou tat tan khang, dinclou tat tan khang nai e. Khatni, mi tuang kaikhunc lam kaloumei hei, Ravguangc mei nunc guna raklou the. Mi bam khou rui na, bumaengh khoumei tuang ta, meic gayna thau pat ra ta kami laalou ni, salou ni e. Kumna kaganv hei mpeyna patna bam the. Kum zaeng khou na aniu tuang program hei ni, kaganv lou khou luai khang twna committee rui na, ningkungna lou zaeng khou na sa thukmei sw, ramei tuang pui ni, ram thana bam Baptist Church tuang bam ni, mi tuang Ravguangc ta champouhmei tuang, dainuhmei tuang ta, Ravguangc ta kalumei tuang ta, ravkai kasiamhlou na bammei khou hei, aniu tana bammei tuang leaders guay bam khou, bam suina members guay ni bam o. Kumna aniu tuang leader nunc lun thaylou khou, khatni mi tuang phuamling hei, Ravguangc tuang lat khou ding bam sa, Ravguangc tuang lat khou aniu ngamlouna ta bam sa, mi tuang phuamling hei gayna, kaluat khouna, kazi kasat khouna, gaymei khou tabui thuk ngam puni tiki, Ravguangc tuang lat tei aniu taanv kai thu, Western country nunc guay na se, kasi tu ram khou na mei ni zaeng rui na, Ravguangc tuang lat khou ngamlouna aniu tabui bam e tw tei, aniu khang hu tuan gaymei azu nai puni e twmei tuang latkaeng hei salou guaymei sw the tuang the. Hei khou the, pastor na sa suina salou the. Heikumna, karup kani Ravguangc na suaihiam guna tiiloumei sw kan the. Tau hei thukna kalummei kaganv la khou, hei thukna kalummei ganv khou item sa ai salou ni e. Asei kat gutlouna bammei tuang ravkai than hei, khatni mi tuang phuamling members tei kun kathui hei, bumaengh khou, hakchang khou, kaluan thauna lungcna, mi tuang ravkai than hei, members padik kit tiana, Ravguangc hym thuanna bam ngam khang, maansei na tingna rui mass spoken prayer sw hei nei nkhalou tho. Kaluaina salou da ni e, sei kat gutlouna bammei tuang ravkai than hei, tingsaengzaeng hei kumna naina bam puni the, mi khou phuamling kaikhunc kathui khou, bumaengh khou ni hakchang ni kaluan thauna, akhatni bumaengh ni ganv pu hei heina, mi tuang ravkai padik kit tiana sei tuang bammei tuang, heikumna tingsaengzaeng Ravguangc thuanna bam khang kumna huayneylou tho. Kaneimei khou, hu khou bam punimei tuang Christmas tuang duan guay khou ni huayneylou khou, Ravguangc tuang suaihiam kumna gayna laatow khang, si suaimei, kandih tuang iran kha language sw katuang bam mak khang, aniu tuang area khou ni, mi tuang kailuang khang ni huayney nkhalou tho. Mi hei huayney kai tang kani the. Aniu guay sa khang swmei pastor, Chuzaeng Thaymei, Lubangmung Baptist Church mei rui na, mi guayna tuang ravsuai kan hymlou puni, mi bam khou hei pastor na tau lam ding na, mei rui lead swlou, mass spoken prayer tei laalou khang mei rui, kaulou tei gay puni the, pastor na thei tei khang, zaeng khou hei. thuanc the lak khe. Tau tu kalam rasui rasui aniu di guloumei rasui ganv, mei guay na katu swmei guang bammei guay hei, aniu tuang rasui kai dui twmei rasui, rasui khou kalu khou. Zauzian hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei Jehovah, nang ta aniu thuan e. Sei tuang tingmik baihmei aniu khang tiilou the. Ramh Tanaugum Baptist Church rui na, mi tuang phuamling hei Ravguangc nang ta puni bam liang khou, aniu mi tuang bam khou hei, hei nei gay tuang rui, Ravguangc tuang latkaeng dinmei ganv khou, lusuanmei ganv khou, nang ta thuanmei ganv khou, Ravguangc khou pumtan thuan nuh khang rui na, church leaders guay rui mi tuang church hei, building hei howmei tuang, mi rui howmei tuang kai kasiam guay the. Taanv guangmei ganv khou, ningswmei, lung ryanramei, lung kai kadanmei mpeyna naina, taanv guang kan the, sei thu rui the, Ravguangc na ta thuanc ku the, twmei tuang ravsuai, meic guayna rui na, muang naina rui na, thuanc kulouna, suailou kanmei guay tei, zut zau tuang mak na, suai rui na tiilouna mei tuang phuamling hei, dai thauna bumaengh panty khou, laksaeng khang e the, Ravguangc na tuang guangcdic khang ni taanv guang bammei church sw bam na, mi guay hei, Pu Ravguangc tuang zauzian, na Pou Jisu Khrista tuang zianloumei, Bumaengh Nthanmei rui tingsaeng zaeng rui mi sw di tho. Amen. Thuanc ku the, thukna kalummei tuang ganv tei, kumna laalou the, nimloumei pastor, karu katina rana suaihiam kummei tiilou kan diu. Program hei, katit katina adjust sw bam tina the. Ntaw hei, lu, nung, mi tat kanmei nunc guay pang khou rui, salou khang, lu, lat sa khang kaganv tiilou the. Mi khou hei ganv khat, kaniw guay arrange swlou bam pi za di the. Mi kaniw meic guayna tuang plan swna, bam salou khang di the twna lung gay the. Kum tau thu lu lasa twmei hei kaganv tiilou the, aniu guay thow tuang entrance lou khang cho mi tuang kaganv tuang laalou tho. Mi ta damclou pu ra, mi ta nai ni pu e, sai pu ni pu nai gaymei, aram na bam ke teachers, kakai, kai, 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 aniu lu, aniu, mi tuang, pamling khou rui na, mi pat kamei tuang, tuang the, twna. Zaeng kum kadanna mi kani invite swlouna, asei hei, kummei tuang khang ganv hei, tiilou bammei khang rui daina kum kum the, aniu, rap khatna sini, mi tuang, aniu rui na, aniu khang kalumlou, hei nailou twna, aniu tuang foundation swna, mi tuang, pamling rui, aniu, tian nina lungc thau the, kummei tiki, aniu rui na, aniu khang kalumlou twna bam sini, aniu ta sa invite swlouna, bam sini, aniu alum nunc ni kanmei guay rui, rap khatna sini gaymei, aniu tuang pamling na, talou kan mak ge, bam sini, aniu ta, aniu ready kamna khang zialou bam e, twmei tei, aniu khang lialou khang rui kumna daina tuang kum tuang the, kumna, asei hei, guang bam gaymei, area tuang pastor nunc tei ni tuang pu e, kumna asei hei, tuang pamling khou bammei, aniu tuang pastor, khatni katuang deacon board, khatni department tuang leaders nunc ni, kumna tuang pulou nimei tuang the, kumna asei hei, aniu tuang, kandih tuang lulung khou sa kei e, ni thei, tarey kamei meic pu meic pou nunc ta ningloumei ganv thu, sei hei meic lungning khou mpeyna anangmei, rap mak tei su hakmei tuang pang ganv swna, laa tow e, mi tei kandih ram khou lungc bam ti zaeng khou rui na, meic kin khat tat, meic kin khat guang, twmei tuang lulung tei, lungc tow bam ti zaeng khou rui, mi guay ta pat bam tuang the, twmei tuang tei, mi ninglouna, mi tuang ravkai kakumhmei tuang, tingmik hei, neihlamei tuang, mikdui kei makmei tuang, tingmik sw khou, twmei hei, ai, kariat ni kariat lungning the, lungning ni ai kumna ning. Kaniw tuang lungning mik phaeng rui thu, aniu pupouc nunc ta, kaniw rui struggle sw bam kamei, kaniw rui na aniu khang rui nei bammei, kaniw rui na aniu ta dingthaulouna, Christian tuang panty khou kumna lungc ni e ta, aniu khang samseiloumei guay tei, aniu makumna bam e tw thei, mi lungning khou suan kei ni mpeyna nai the. Ai sei hei lum e, Ravguangc le sei hei akhang zaengsimei tuang tingmik swlou riu, twmei tiki. Ai rui na katina simei tuang bam khou thau dinmei ganv khou, ai rui salou nuhmei guay tei, sa tang lam khang pumtan na kaniw o, kumna. Ai mei nei e, kumna, langna bam gaymei, aniu mi tuang pamling rui, mi tana bammei nunc guay ni, akhang rui mei neilou bam kan e, twmei ta ai tu gay the, kumna. Aniu mi guay ta ning na the, kummei tiki sei hei, atuang, aram Thanagong tuang Baptist Church hei, thiam kamei tuang church sw bam sini, lungcsi ryanramei tuang church sw bam khwan sini, lungccham bam e, twmei tei, sei mi tuang ravkai kai than, kai gutmei rui na dialou e, twmei ta ai kum salou ni e. Ahu khou mpeyna mi tuang church rui na, ryanrana lungclou kamei, mi tuang church kasiam thaumei ganv khou, hei nganvna kumna talou kamei, dat thiammei rui daihmei nganvna talou kamei, ramei gaymei ganv khat khou nganglouna, nang rui hei sw tii patlou o, aniu gay kasiam bam e, twmei tuang nganvna salou ding e, Ravguangc khou nganglouna ta ni twna, lungning sing khou makumna taanc kai kummei ta chakloumei ganv khou, aram tuang, aram Thanagong tuang Baptist Church hei, hei di na kam thiam bam sini, Ravguangc khou nganglouna taanc ti zaeng rui, Ravguangc tuang suaihiam, hei di kam na khang laa tow bam e, twmei hei, ai amik kahak rui sei witness sw e, twmei zaeng rui. Sei hei, mi guayna, guangna bammei, ni naina bammei guay ni Ravguangc ta ku bam e, kumna ning e, twmei zaeng rui na. Asei hei, department tuang leaders nunc, asei hei, church tu, church tuang pastor, niw tuang pastor pu khou, niw ta talung na kan the, katuang lou zi guay tu bam sini, sei hei, church tuang pastor naina bam e, mi nunc guay deacon board nunc guay, kaina lungning khou na talou the, mei ta ni ning sw the, kumna sei hei, building committee guay, committee kang na kang lung guangna, Kaniw tuang taanv rui nang ta chaplou mana, mi tuang phuamling tuang rui, taanc suina, how gay khang taanc nuh khang ta rui, khatni ravkai kalumei tuang kai hei, gayna taanc pat nuh khang rui, lung gutna taanc bammei nunc tei mpeyna lung liak khang rui, kumna thuanc kuloumei tuang the, kumna, lungc guangmei tuang panty khou, Ravguangc rui kum gay rui ri gay rui louna, asei hei, kumhmei tuang taanv taanc pat bammei khang suang, buna taanc patmei sw kan o, twna lung liak khang rui kumna salou ni the, kumna, hei na rap mana asei hei, aniu rui salou nimei thu, department tuang leaders nunc sei hei, women nunc ni the, kathau kathai na mpeyna taanc suilou the, twmei tuang cham ta sw the, kumna, church kathuicna khou thu, pui nunc rui, kumna, katu swna kalummei le kazauhna taloumei pi rui, sei hei, thuanc kulou bammei tuang the, kumna, heikummei tuang taanv tei guang danmei ganv ni, sei hei, women department mei ni buna taancna bam o, kumna salou nimei tuang the, aniu pui nunc rui thu, latgay lu gay mak e, kumna sini mei guay tei, khat le khat ta adjust swlouna, khat le khat ta, heikum twna ding e, ta ni kailouna, asei talouna bammei khang suang, taanc suina taancna bam o, twmei, rui nunc liak tina salou ni the, kumna, men nunc ni the, sei hei, men nunc ni mpeyna taanc suilou twna, kathau talou twna mpeyna kumna tuang, lulung e how pana bam tuang the, kummei zaeng khou rui na, men nunc ni, Moses rui na, Israelmei nac nunc guay ta, ryanramei kummei bam khou rui zay palou kanmei kumna, sei mi tuang phuamling hei, ryanramei khou rui na, asei, neihlamei tuang bam khou, phungc guang bammei hei, nangniw ni, mi kummei khou ta talouna talou ti ne, twmei tei, mi tuang Moses rui na changzaylou kanmei tei kumna, mi tuang phuamling ti hei, guangmei tuang ganv guay khou ni kumna, changzay suina changzaylou o, twna kumna salou ni the, kumna, youth nunc tin the, sabuan panty swna lungc bam khou, ningting ding tuang bam khou samei kumna, sabuan panty swna lungclou bammei dat khou, nang rui taanc ni nimei tu taanc do. Ravguangc rui neih khou ta zan sw ni, sei. Hei zaeng rui, nthanmei tuang sabuan swna, sei hei mi tuang church kasiam chuilouna, how gayna kapaeng kalung how gay. Maansei rui tuang zaucloumei ganv khou, how gay ding ti de, Thana Kong Baptist Church hei. Zauc kalou bammei twn hei, sabuan nunc guay rui na karuhlou khang e, twmei ta ningtow. Sei lu la suan suina suanlou bam e, mi ta kumna suan suina suanna, mi tuang phuamling hei, kazauh tisw tat kalou bam khwan o, aniu biak twna ni kum salou nimei tuang the, kumna, thukna Sunday school, Sunday school hei ni thukmei khat the aniu tuang phuamling khou. Sunday school khou rui lau nunc guay ta kasiam sui loumei ganv khou, aniu guangna tuang future leaders hei Sunday school khou rui pat khang the. Kummei zaeng khou rui Sunday school oja nunc khou ai katina salou nimei, Sunday school oja hei kalummei le, Bible kathaymei le kazauhna, alau nunc guay tuang panty hei, gaymei tuang ta changzaylou o, kumna salou ni the. Sunday school khou rui na kabangbi katuang foundation tei, bumaengh tuang luan khou kasiamhloumei ganv, kaniw daic thaumei ganv khou mi tuang phuamling hei, leaders kasing gayna kaniw khou rui pat e, kumna sa. Future leaders kasiam nimei hei, Sunday school oja nunc, khatni Sunday school khou rui nai e, kumna masa taw ni tuang the, sei aniu tuang Province of God's Glory na sa bammei tuang latkaeng tei, sei hei mi tuang phuamling naimei sw kan di o, Ravguangc tuang latkaeng tei, mi tuang bam khou, naimei sw kan di o, kumna Ravguangc ta honour swna bammei bam, kata kalummei bam, Ravguangc tei kata, mei neimei bam khou, mi bam khou sw khang. Sei hei leaders nunc rui piatlouna, kasiamhlou bam tuang the, kummei zaeng rui. Mei twn tei mei guay nunc ta guayna, lungc guang khwan o, kumna salou ni tuang the, kumna aniu alu nunc guay ni, asei hei aniu ta zianna, aniu tuang phuamling khou bammei pastor nunc rui, deacon nunc rui, ramei thei, leaders nunc rui, aniu ta lungc ni e, ta zianna aniu ta kabailou bammei tang hei. Aniu ni ta kanmei ganv khou rap thay mak zaeng rui, contribution khat si mak ding the, kalum hei naimei si neih khat pat tuang bam khang e, kumna ning e, kummei zaeng rui guang nimei tuang ganv guay khou, sei aniu ta zianna ningtowlou bammei hei, aniu amuh rui khou, salou ni the, aniu bam khou ta bam dat sini, aramh Thana Kong Baptist Church rui, ai, Ravguangc tuang latkaeng ningtowna, ramhmei thei, apu apou nunc rui aniu ta chamseilouna, mi bam khou rui aniu tian ni pat tuang di e, kumna. Aniu rui bamloumei bam khou tui nang khou tei, gaymei panty akhat khat swna lung nina ding e twmei lungning chwn khat naina aniu ni lung khou, sa aniu ta kaw guanglouna nzianmei tuang, kaw guanglouna mi tuang bam khou, ravkai gaymei khou aniu ta tiiguangloumei na ram the. Aniu khang kaipat gaymei sw ni tiilou e. Mi tuang kaipat tei, aniu khang tiilou bammei tei kabah naina tiilou bammei tuang e. Aniu piu sina piu khou, sinsw sina sinsw khou, mi tuang kaganv ni, kumna salou ni tuang the, kumna. Gaymei simei ta aniu khan ni khou, aniu ta zing kum kadanna, ningthukna tiiloumei tuang khou re, twmei ta aniu ni na, piu sina piu khou, mi tuang kaganv ni salou nimei tuang the, kumna, aniu lung tuang re, mi tuang phuamling hei, sira ramei tuang pulpit tiilou bammei hei, neihla ni accept swloumei khang ni ai mpeyna thuanc ku e, church tuang pastor deacon nunc guay ta ta kum salou ni e, piumei tuang kaipat rap mak sini, atan nunc guay ta tiilou tuang the, kum sui ri rina dungcloumei how na, Ravguangc ta thuanc ku e, kum salou ni the, kumna, ta kamei ganv khou ni tuang, kum sui gundai nunc sei hei, pastor swrou reymei, apou daihmei, mei ni aniu khang mpeyna gaymei sw talou ding e, kumna kaniw tuang gaymei ta le aniu sei kumna lungc bam tuang e, kumna, ai kakhat ni, apu makmei ganv khou, lungning khou mpeyna ai nungaimei nai tuang e. Apu kapanty luaina, Ravguangc tuang siamruai swna, apu kapanty luaina kahanmei rui, akhang para ta ti samlou e. Akai kai khou akai na nunc ni apui ni samlou bam khang e, ai ni e. Akhang ni mpeyna para samlou e. Ai ni kung liangmei apu e. Kumna ai tanmei kathuicna khou apu rui ata lei zuanna talou ding e. Guay khou apu mak kanmei ganv khou ai lung tu set set ta kumna ai ni bam khwan e. Kumna kamei rui suan dui loumei lu si ai suanmei ganv khou, amei dui mpeyna ai khou bam khwan e. Ai kumna sa kazat bam khang apu rui akhang para ta ni samlou e. Cho, ryanramei ganv khou, neihlamei ganv khou, mi kaguayna ta neihla cham o, zengsi cham o, lungcsi kei, lungcsi bam puni, lungcgay bam puni, Ravguangc ta thuanc kuna bam o twmei tuang. Chwn cham lat chamna lungcna bam o twmei tuang. Neih khat neih khat panty sa kanmei ganv khou, apu mak rui akhang para ta ni samlou e. Asei hei apou ta kai ni kumna samlou bam puni, apou nunc ha. Kumna sei hei aniu mu bam mak kanmei, apou kai ta kum khatni, suai mana, neih khat neih khat ha. Kamei rui gaymei talou dungc timei khou, mei ta sak keimei ganv khou, tat gutmei ganv khou, neih khat neih khat khang, para, Ravguangc rui samlou ni le gay ganv tana, lung timei khou twmei ai kum salou ni e, ni ram khou, tammei mei, how bam sini, tammei kandih de, twmei khou ta aniu ninglou na. Kaniw rui na, sei Ravguangc tuang siamruai ganv tana, Ravguangc tuang siamruai ganv tana, apou daihmei ni the, ata puatmei apu ni the, asei hei apou mouc pu ni the. Kaniw tu sat gaymei the, aniu sa khou. Kaniw tu Ravguangc tuang siamruai sw, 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 swna kaniw panty luai. Ravguangc le twna alam, alam na kaniw panty luai na ta kan. Sei aniu guangna bam guaymei, ai dingna bammei, dungcna bammei leaders nunc. Aniu guay thu, tabui tuang panty khou lungc puni khou. Aniu panty luai puni khou Ravguangc le alam mana aniu tuang panty lungc puni. Aniu thei ta mak khe. Kaniw tu san gaymei the, kumna. Kaniw ta rey kanmei tei san gaymei the, kumna. Aniu lung ganv khou mak khe. Aniu tuang machun, mi kandih khou tangna bam sing thu. Neih khat thu, tingkauh kandih khou tei. Aniu tuang machun, kaniw ta ariu puni. Kaniw ta ariu ni e, sai tei, aniu rui taloumei ta kumna. Aniu ta kan de, twmei tei. Kumna ai tina salou nimei tuang the, kumna ra tuang ra Baptist Church hei. Sei ravkai kathan gaymei kasiamhloumei rui na. Gaymei sw cham lat chammei, pu khou kaguak kanmei kumna, lungcna bam puni the, twmei tei mi lungning kalung gaymei nai the, kumna neihlana bam o, Ravguangc rui na, hei kai ta rui na, dinc kai tiilungclou the, dinc kai ta rui sei hei dinc kai tiilungclou the. Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, kumna, neihla zaeng gaymei rui padikna leaders nunc khou ni, Ravguangc rui panty rari gayna, lungcna bammei tuang panty khou, Ravguangc tuang siamruai ganv khou tan hei hei na, tana bammei tuang leaders nunc sw kani tho, members nunc guay ni, leaders kalun thaylouna, tuang leaders ding e, kani tuang bam ta bam chuina bam e, tw thei, asei hei gaymei, laatow bammei tuang sa, guang nimei tuang ganv guay khou, gay kummei laatow kan e, twmei tei, ai lung gay e, kum zat na. Neihla zaeng gaymei rui padikmei tuang, phuamling, chuzaenghmei rui phuamling, padikmei tuang phuamling, chuzaenghmei latchapmei rui na padikmei tuang phuamling sw bam puni tho twmei tuang latkaeng hei lulung biak rui sa thaymei sw kumna saloumei tuang the. Sa tei, sa pu, sa phay, sa biakmei sw nai bam nuh e, kum sini mei guay ta thay kummei the twna guanglou tho kumna salou ni the. Kumna Psalm number 100 khou samei kumna, Ravguangc thu kalat suaihiammei pu de, kum zaeng thayna, Ravguangc rui na suaimei na, asei gaymei ta bam sa, Ravguangc rui puna mi tuang phuamling tei zay thau bam puni twmei tei salou nimei tuang the. Kumna Ravguangc tuang suaihiam laatowna tuang nimei tuang ganv guay khou, Ravguangc rui na naina bammei tuang phuamling, naina bammei tuang department guayna khou ni bu thaumei tei suaihiam tei kumna tiilou ni tho twmei tuang latkaeng tei kumna salou ni the. Kumna ai salou nimei tuang lam kummei lam the, kummei ki alu nunc nei suan bam sini, atuang phuamling thian e twmei tuang lianna, lu akhat ta thu aniw suan ni ta samdalouna bam e. Kum zaeng kalu guay ta guanglou tho, kummei ta tuang lu ta. sa, sa sui ta salou. Heikumna gaymei lat rui katiulou the, lu ni kabah gaymei sw sui swlou the, aniu program suaihiam lung tiiloumei sw tho. Tau thu program akhang tei kei de khang katiuloumei lat sa. Mi hei tau, Saibungc Gaynam Lungc Kamei khou rui na tau ni the, kumna tau thu katiuloumei tuang lat sa, kaganmei kumna kumna loumei sw. Gaymei Ravguangc ta gaymei khang kathau. Gay khana, kadatlouna, salouna bammei, nzianmei padikna Ravguangc, aniu Pu Jehova, dai khang pu e. Kumna, kaneimei khou, aniu rui chakhwang swmei sei tuang, Poupou, Gaychamv Lungcthaymei, Secretary Khoupum Zone RBCC. Aniu tuang zadai ni, guang ma taanc suina talou bam the, inauguration tuang taanv, ni dedication tuang taanv, ni taanc suina talou bam the. Ni daina khang tuang the, kumna guang bammei nzianmei, chakhwang swmei pastors guay, deacon guay, khatni baihbaihmei, puipu swmei, rupian swmei, itau nina swmei, sei tuang nung khou, kaulou twna, kadanna, ningpung nzianna, kalum bam bammei sw tei lung khou Ravguangc tuang sw zat naimei sw diu, twna kumna salou ni the. Kumna, mi tuang, tiumei lat sa khou hei, thanglou bammei twmei hei ai, sangay e, kumna sa e, kumna lat hei ai, sa thay ni, ni kian de, kumna salou bammei tuang, khou mak ge, kum si thu, aramei church ta ning khou na, kamei ni aramei church members ta ning e, kasa tuang sw, loumei ta church leaders guay, mi tuang program tuang, committee guayna, chairman secretary sw bammei guay, mi tuang, kumna kumna sei hei, Tamenglong kalam kamei, pui ha, pastor thai pai ha, mei church kakhan, kum mi lung kai the, kai the na ra, pai the. Tau sunu mei sa nai mei zang khou kai khan the. Kum sini mei mei nai mei the, mei the. Best wishes tina aramei church, kumna tiilou the, mei ta. Kumna, nzianmei, pou swmei, kaganv khou, pou, ta la riammei, former evangelist, mei, church, mei, ni kan thai, sa, ram, thuk, nzianna, kanei louna, kai thakna, ram guayna khou, ram loumei, guang e. Na nai ta ai try kai e, pou yan khou. Pou le ai swan ram kai ni sai, sa tu ram khou. Nang tu la salou ni bo. Mei na khou kai le khou. Memory kai ham mei pou de khou. Sa ni hap ka sa hap tang sa sw kai mei tuang khou na. Ai pai na, lungning khou, yu mei tuang na e, zian mei tuang na e. Pou le ai la la. Nang ning na guay ai thay the, salou ni de, ni. Mani nei na, nang the. Mai kalum na bam ni de, ni. Ma pou na best wishes ta, ma tiilou e, ram ni church na building kakhan ta. Mai kailou ni ha e, ni tho. Ai, kum bam mak kian, ni ka mak he, ara suai tho. Tiilou bam ti de, ni ka na tu ma salou tho. Ta kumna, sa lung dai na. Mi tuang church ta, Ravguangc rui lungcdauhmei, kumna gayna phaymei church ni tuang kan diu. Maansei guayna khou rari gayna, panty nungsingna, lungcna bammei church kan diu, kumna Ravguangc rui lungcdauhmei salou de, kumna kadihlou the. Kumna, mei na, ning ngam mak tuang, latkaeng khatnina, sai tuana, Pastor Amos khou panty khat, khatni khatni, mei mati khatni mei ra khan, mpeyna ai ning ngam mak khe, kumna, huayneylou bam e, kumna kadihlou de, kumna sa the, kumna, kalam sa the, hei kumna, aram khou hei, Pastor hei, kathumh dang the, rey kabam gay pamei, kaguayna rui thay bammei ti the. Kaneimei khou, aniu rui chakhwang swmei, meipou swmei, namlun lun daihmei, mei, kaneimei tuang pastor. Heikumna kathumhmei rui na message swmei, kadinlung phaumei, hei rui kathumhmei the. Kaniw ganv thumh hei, ta ngam kan the, sei hei kanei, kaniw bam ta ganv sa bam na. Kum bam sini aniu bammei guay lana, kaniw ta ningtowna, zianna, talou bammei ta. Kaniw ni neihla na bam khang e. Kumna lung gay twmei e. Heikumna kaniw pastors louna kaniw tuang panty luai kamei twmei ha. Panty tanmei pang khou thu gay liangmei tuang panty sang bam e. Kumna sak bammei twmei the, kaikhunc guay ni. Kumna, Ravguangc ta thuanc kuna bam khou. Kumna sa bam the. Heikumna, aniu tuang church khou hei, kailou mang mak ge siluan thu, kailou ni nai the, aram church twna, invitation card tei, aram Emmanuel Baptist Church khang, pastor guay khang, deacon guay khang, tigakna, church cabinet rui meeting sw lana, thauloumei tuang, maansei nunc ni kai na bam the, kumna kummei mung ni aniu, phaumei ni kai na ngam ni tuang the, kaganv ni limited swmei bam e, kumna sw thu, kai tang bammei khou ta, aniu ni na zauc thay la khou ni kage nai khou ta, mi khou ta aniu, ta ai introduce lou ni e, reymei khou. Kumna aniu rui chakhwang sw bammei, Emmanuel Baptist Church tuang, Associate Pastor, Reverend Doctor Guiguang Dai, ta khatna Pastor ta khatna bam khou. Meic guayna lun sa thayna bam khang, hei hei, introduce lou tuang the. Kumna kaneimei khou, message swmei SK Chalinlung, Deacon EBC, Emmanuel Baptist Church tuang Deacon, ti bam se. Thuanc ku the, heikumna kathumhmei khou, aniu chakhwang swna bammei, Diraipou Gonmei, Deacon EBC. Ti bam the. Mei thuan dau sa aniu lun sa thaylou bam the. Introduce bammei ha. Kumna, ta hei, meic tau swmei, Pouhiam Ganmei MTS, mei rui na gari thau suina, thauna, kai kan the. Mei, kumna, akai puna, ganvthum, kana, niw hei kai kan the, mei tuang mung puna. Kumna peyna, neihla sam the, heikummei tuang hei, sei kummei tuang tingmik khou, kumna, tarey kamei nunc tuang panty tei kakhatlou, sei tuang mung khou neihlamei, kumna kariu karamei tuang mung akhat kumna mei tuang mung khou kumna panmei tuang nai the. Kumna aram church ta, nzian kazanna talou bammei, maansei nunc guay ni sa kai kan the. Kumna, talou zimei maansei ni kumna talou kan the, peyna gay the. Kumna Emmanuel Baptist Church tei, peyna related swmei, peyna close swmei bammei hei, tukum rui thau so, ai thayloumei lung khou, Pastor Losam, mei panty ta kan the, mei ringc bam kaganv khou 1997 khou aram khou kaina, ravchaptatmei pui Ruth tuang drama tei kaina, Ruth tuang kaganv ta. Heikumna swlou tei gay kani ni church building khan khang, rav kaganv khou pastor tei neihla neihla na kumna accept swlou. Cabinet kaguay ta tam ti tina kaimei tuang journey sw e aram khou kaimei ta. Pastor rui sa e, pastor ta Losam rui na. Bye bye, ni ta e tiki, mei tuang journey kumna cabinet kaguay na ta pari ri tam ti tina kaimei tuang aram khou na ti de. Ravguangc suaihiam nai the. Peyna neihla e, kaniw ta thu bam the, kaniw bam, bam ganv sa bam ta kan the. Heikumna, heikummei tuang tingmik khou tei rui na, aram khou ni realization mei maansei bam the. Meic ganv church office ni mak ge, peyna kaimei nunc tini, ganvthau nunc tini, ryanra si tini e, ti sai ta. Kum sw, mi nunc ta, aram church ni na, liu suina, liu ram na, hei nunc ta ram, puat kage na, ni kaguay, material kaguay ta, kathan lana, laa tau ra kum the. Kumna mei guayna nunc ta, heikumna, liu kum tei kumna, kaphiat kumna, tan tha. Heikumna kaniw kailoumei, Emmanuel Baptist Church na kailouna, heikummei tuang ram gaymei taloumei tuang na, arammei church na ram khou pum zan bammei churches guay ni, mik ti rap bammei tuang tingmik akhat sw kan e. Lungning khou sei tuang tingmik khou ningtow datmei khou tei kumna sa bammei tuang the. Kumna Ravguangc hymdaihmei sw kan tho. Kumna aram tuang church tuang rui ha, gay kasa kan the. Kum sa tiki thu, katina sa bam ni thu, kaganv khat khou, aniu Christian sana puna rana de, kum sa tiki rasa baihmei nunc rui na, mpeyna wei tanna, puanzi kumna guangmei ganv khat nai the, zingbangc karan discussion, discussion bai bamna. Kum guangmei ganv khou, masei sa nunc rui na, twna guangmei tuang church thu, maan kani the, Baptist church thu, kum kani the kasa, kum ta kani the kasa, kum ta kani the twna. Rumors nimei ganv, mpeyna kumna tanmei ganv. Lungning ta aniu alau mai na, lungning ryanramei tuang, katuak kasa kumna naina, lou e, kum sa aniu pupouc nunc, lungcreymei nunc rui na, lwmmei kan thuk kamei kaniw tingtik kaniw bammei pay khou na, puanzi azu guang kanuk ta kaniw na, sing dana defense swna, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou kaniw tikna decision lana, aniu tuang lwm kaniw ta, kalai na, kumna tabui pay khou na, aniu tuang, pane sei, aniu sei, kai gaymei, tingting gaymei swna, dedication program sw ta, kalun kasa gaymei, support nunc hei chau bam tuang na, Ravguangc gun ta, gun na, Ravguangc hym daina bam ni. Aniu pupouc nunc, tarey kamei nunc tuang credit mpeyna nai e, kumna sa ni e, kumna. Tau hei, church, kadaw ni ni tuang pastor rui na mention sw khat khat kan the. Church building gay gaymei nunc na, kadai swna Western country na, mei kari kaimei sw the. Kumna church tuang lumei mei mak twna, landlord kai ti pat the, cinema hall ti pat the, twmei kari mpeyna rana, khat lu nunc rui tat tangna, how na. Kum zaeng khou na sei, aniu building gaymei dedication swloumei, aniu lungning khou, kaganv thina khou, Ravguangc ta, sakhwang sw tat tana, hei nungc tuang memory khou, aniu lungning khou nai tat tana, sakhwang swna, mi church tei nzianna, lungc khou ri nai e, twna bamna sa tow ni e. Hei kumna thukmei thu, aniu tuang future kasiam khou twna tei thu, sabuan nunc ministry ha, sabuan nunc tuang ministry ha, mpeyna, lungning gutna, aniu church twna sin thau ni e, aruna alau nunc tuang Sunday school, children ministry ha, thukna, aniu ta lut ri nai e. Mi niw guay ta kasiam thau e ram na, future khou ram khat sini, gay mei tuang ni tuang the, mei lungning khou ning ban, kumna salou ni e, kumna ram church ni na, youth ministry khou, children ministry khou na, bana, aniu ta gutna, kasiam suina aniu taw na nunc ni, kasiam bam khou, na bam ni, kumna salou ni tuang the. Kumna, Ravguangc tuang latkaeng twna, diloumei tuang nai e. First Peter 5:6 ta, kumna salou e, ngammei Ravguangc ganv bam bam khou, nangniw niam kai o, kummei thei tuang e, nuhlou pi ganv khou, nangniw ta sai kau khou ni. Ravguangc khou niam kaimei hei thu ni e, niam kaimei twn ta suaihiam nai e. Niam kaimei twn ta Ravguangc khou na, gay tei guang e sa. Maansei lungning niam tei guang ni e. Lat gay samei twn tei guang ni e. Kutna, bauna bammei twn maansei lungning ni e. Luk zan ta niam na bammei nunc ta Ravguangc na zay kau ni. Kau rau kau na bammei nunc ta na zay kau ni. Ravguangc tuang latkaeng ni. Zay na, aniu ta zay kau kau kam ta, aniu guay ta, Ravguangc tuang niam tei, tei na ni e, kumna, zay sa kau ni e. Hei kumna, aniu tuang panty khou, gunga swmei, sabuan nunc tuang gunga ni the, society tuang gunga ni the, kaikhunc tuang church tuang ni the, zati tuang gunga swmei tu sw so twna, unity, chwn samna, lat samna, mi rui na aniu tuang gunga swmei tuang e, kaikhunc nunc na sana bam tuang e. Hei kumna aniu gunga si khou hal lam sini, hak bam sini, lun sa gay hak bam sini. Aniu swn sa mak thei, mi tuang kaikhunc tei neihlamei kaikhunc sw bam e, mi tuang society tei neihlamei society sw bam e, mi tuang church tei mapung khanmei tuang church sw bam e. Ravguangc tuang gungamei chuzaenghmei kuakloumei ram the. Heikumna aniu kadamna sa lung bammei, mi aniu Christian tuang thukliang the, kumna sa ni e. Heikumna aram church tei, sei hei taanc bammei, arammei sw samei nai e, twna aniu guang sa mak sini taanv lian bam tuang the, salou ni e. Mi luaimei ram, mi khou suang kai ku hei hei thau e. Kumna aniu church khou, khatna ai salou nimei na, theologian gay pat kan kage na. Taban khou theologian na, church rui na, makuat suina, support sw suina sw thau kan kage na. Aniu tuang future khou, Rastafari khou tu the thu, thuk khou tei sam gut na, thay kan kage na, aniu tuang ganv bam the. So, na mei gaymei na ni, ni tuang sa thaymei na ni nunc bam tuang. Ravguangc tuang na kai tei thuk khou ta kathay luna, maansei ni Christian zay, mpeyna kage na hak bam e, ram church kai, sa thau ni tuang e. Kumna aniu ring bam ta ram hei ta khat ta zianna lung bam ni. Tat kamei tang, panty tat kamei tang ta zianmei lat sw sa bam sini, zianmei lung sw sa bam sini, lat luna bam sini, hei tei aniu gaeng bam tuang khat sa mak the. Kumna aniu ring bam ta kha, gay taanv ta nuh ta kha, khat khat ta thuanc kulou nuh tuang tuang ganv aniu panty nai bam ta. Mi di the aniu ganv gaymei bam. Kumna kasw kandau, kai sa khang khou, sabuan nunc na, rasta ta suilou bam kage na. Mi tuang, Ravguangc tuang hym ta, nangniw tuang hym sw thum ni e. Heikumna Ravguangc khou rui na pumtan kaguayna aniu laa khang e, kum mak e tha. Aniu tuang pumtan khat si sw ngam mak e, kumna sa lou ni e. Kumna aniu tin khou mi tuang ravkai sw tawmei ha, mi tei na bam e. Ta kamei ganv khou guang David rui na, amei thu kai gayna lungc tow the, thu Ravguangc khang, Ravguangc kai thu, kalummei kai thu, gay mak tu zan ta ni e. Kummei so, thu Ravguangc rui nuhlou mak ge, ringhpouc rui nuhlou mak ge, kana Solomon nuhlou mak ge, pan. Hei zan kha se aniu pupouc king ta, lungcsi ryanramei tuang zu ni sw the, kumna thaymei ni bam tang sa mak the, maansei ni taw khat ra. Kumna kazu khou ta, kaniw ta ni bam de, tan bam, party ta bam the. Sei aniu sangaymei, tawna nunc the, sangaymei king the, aniu sak king de nai e. Hei zan kha, thuanc ku bam nai. Ta ni e, ta ni para tan bam la tuang ram de. Ravguangc rui nuhloumei ganv na ram kaguayna tan bam e. Kaguayna pa, aniu sa ta ni tuang e. Ma aniu tuang panty nai bam ta khou ha, aniu Ravguangc tuang taanv, gayna taanv, kage nai the, kumna sa ta ni e, kumna guang dat, guang dat tuang ganv ni na, aniu, gengmei gayna, kaguayna, piak na, aniu, suna, suna, kan, ni no, kage nai the, kumna, area kumna, kumna, maansei guay, ni, aram church tei zian liang e, KSF ni the, bai bai ni the, arammei khang cooperation ni mpeyna tisuina tiilou bam ni e. Kumna ni thuanc ku e, kumna salou ni e. Heikumna na thuk diang a sa hei, pui nunc guay thuanc kulou ni e. Kumna arammei tuang WhatsApp khou ta, kumna zauc rau e tha. Arammei pui nunc ni thuanc gay hamna taanv bam tuang e. Cement dek kakheng bam e. Khou rui na, pai bum tat tat na sak sak na, na ga nai nai tuan tuan na kumna. Gaymei nunc rui tat tat gay ta pui nunc rui taanv bam tuang. Sabuan nunc ni thuanc gay, leader nunc ni thuanc gay bam. Pu guay na, thuanc gay taanv bam. Kumna ai khat khou e, asa rammei pui nunc ni, Japan mei pui nunc ta kandih khou thouna gaymei, tanv bammei pui nunc e twna saloumei ta, ram, ram pui nunc, Japan pui nunc kummei na ni tini, kumna sa bam. Mpeyna, meic lum thau tuang e, nangniw ta bammei guay ta bam. Hei na ram e, church khou taanv, zan khat taanv, taanv bammei guay ta, khat, mana kumna taanv gaymei ta. Ganv khat, ganv khat na, kaikhunc khat ra, individual kum khat na, offer swlou tat, tana, nang ganv khat tat, tana bammei tuang tei ni kumna, swlou the how. Hei kum tuang system a, bai, pang pang na, ariu mak e, aram thana guang Baptist Church bam kha, mi, how e, kumna, sa e, salou ni e. Hei kumna, maansei, gaymei rammei number game ram mak e, Ravguangc tuang ministry. Lungning sam, maansei talai na bam sw tip tina swra kan khou, tanai tana, kumna tana, kumna aram ni kum kanai ni sw ta khou. Hei ha, crore khat la sui tam ru, bam kai sw bammei, aram officer ni mak ge, arina sandai si mak ge, kumna, Khoupum area khou lung bammei pang tuang stadium mei church ni bam tuang de, commission ki khou Ravguangc tuang special gift ni ya. Sei ha aniu dungc taw bammei. Ravguangc ramzian, hei ti kamzian ding e. Sak tuang nai e, ta kumna sa taw e. Kumna, aniu nai bam sina, tiipat bammei the tho, chwn sam bammei the tho, hei tei kum zanc khat sa mak e, kum zanc rui na. Di thu, ti katinmei tei na, riu kaduai tei, kum taimei tuang, samui kasiam e, lat sap sa bammei tei. Aniu panty khou sei hei, lat tow the, rammei cha sa. Talai, talai, talai na tii bammei tuang twna, khwan kaduai la kan. Crore again, kan. Mei khou ha, building committee nunc taanv rat na, taanv na nunc. Kaniw lungning katu, bam kane, tu, kazang, kazip, kazang. Thuan kum, kuna, katau kum, kuna, kuna, kuna. Kumna taanv kaimei tuang, kungsikmei tuang na, meeting na, hei ka, ni sw bam bam the, kumna ning the. Ai, ni tham khou e, kaniw tuang effort. Aniu tuang taanv gaymei, karamloumei, lakloumei, Ravguangc khang rui na, khat khatna taloumei, ryanralou kumna khou. Ravguangc rui siam gayna, tiiloumei sw diu o, kumna salou ni e, kumna ni, sw sw the, kumna salou ni e, kumna, kala, tam bu daw na mei rui na, tuang taanv dai, taanv bammei. Hei kumna church dai daimei nunc rui na, taanv bammei na, tingkum sanei ta sa ruk ruk hianna, sui daw taanv bammei kumna na. Karam, kum kanei kum khou, mei tuang taanv dai, taanv bammei. Miracle khat e. Guayna ta, guay. Abian rui ta kum, kumna sa ni tuang. Ravguangc na kaban ti khou, lam ta, suaihiam na sw khou, kum sei hei, message swmei, rui na sei hei, pastor in charge swna, IC pastor swna bam ni the, mei ni sa, padeih ni the, aram sa sa. Sa ka bam aram khou tam bam ni, kan nai sa, kumna bam ni, ni tei kan, complain swna, ni lu re sa, ai ma ka, ni tuang history, Manu Baptist Church, sorry, Thanagong Baptist Church, history ka, pastor nunc ta tei, kum ke, kum ke, khas sw mak ge, ai kumna. Kan khat ka, masuang nimei tuang lungning ta aram sa sw kumna nai e, kumna kaniw, kaniw nai sa ni kumna, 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 panty rui kumna e, kumna, meic guayna, tau hei, teacher, pastor sw bammei, message sw ni, guayna tuang, ta kamei guay khou, meic guayna tuang cooperation district na tiilou twna, sai na lung khou gay, hei kumna kai dai, dai mam ni, message sw ni, guayna, ni tuang cooperation ta, continue sw ti bam ni, na ai nai e, hei kumna, alau nunc sabuan nunc na thumh khou, education khou base mak e tha, ravchap le education kanei ha, tat kariu mak e tha, kum thum pey nai e, ravchap tat bam sini na, education na tu lwmlou mak e tha, hei kani kakhai khai ngam mak khe. Hei zaeng na, education na ravchap kanei khou, taanv kum tat ni. Hei zaeng khou chakhwang nunc, ganv sw mak rio, kaniw panty gaymei ta Ravguangc rui tam suina damcloumei ta, Ravguangc rui ningmei tuang sw twmei kakhan suina tat khou ro, nangniw khang tiiloumei talent khat khat tiilou nunc tuang de. Mei akhang tabui tiilou bo, rana rana Ravguangc rui tiiloumei gift ta, talent ta, kalun thay pat khang ram o, twna salou ni e. Mei ta kalun thay pat ni the. Tat lammei bam thay mana kumna zanglou ni the. Zaeng khou nang tuang talent ta kalun thay mana kumna nai e, salou ni e. Kumna puipu nunc ta ni chakhwang champou sw suina swna lung khang ta ni nai e, chakhwang nunc na. Puipu nunc tuang blessing, church leader nunc tuang, pastor, deacon nunc tuang blessing, lung khang ni nai e. Kumna ganv khou nang tuang panty perfect twna, nthuih thik twna panty ta lung ngam ni, kumna salou ni the. Tat hei mpeyna, pumning khou, sanimei tuang mpeyna, nai e, kum sa tei kaganv na sei ta, permit sw cham mak khe, kum zaeng na, ai, sakai sakuna, katinna saloumei khou na, nunc na, ning sui ta lana, mpeyna, latowmei, lungning ta, kum ning the, latowmei khou ta, lungning na, kakhan suina, kumna lalou tho, kumna salou ni the, bamdat bamdatmei ganv ni, ruina, kaganv ni, Ravguangc zanc khou, samsw lana, huayney lana, katiulou lana, duduna bam sina, aniu khatna de, ravsuai na sai, na ta tei bam, lung bam kei nai the, ta bam. Khatna America ni bam lo, khatni Russia ni bam lo, aniu tuang ravsuai, aniu bam zat lo, huayney ni, aniu rui lungcsam bam e, ta lungcsam bam e, lungning ta aniu na, nzianna, lungna bam tuang e, bam ta, kumna salou tuang the, aram church tuang ministry guay, Ravguangc kateina, sw bam sw tho, kumna salou tuang the, Ravguangc meic guayna kha, sw za, kadik, lou sw tho. Ku the, katiumei tuang lasa, sasui katiulou the. Kumna katiulou bammei khou kai khou kumna ni, Ravguangc ni suaihiam kumna tiiloumei sw kadiu. Mathangc ta kei di khou, ntaw hei gaysam tuang lu guang ni the. Mi gaysam tuang lu hei suan tang kani thei, gaysam khatni maniat tak tu hei khou khou rui na taanc kei ni the. Mi hei ai khou ding dat lak the. Hei aniu guay tuang khou khou rui na, ntaw gaysam tuang lu hei suan tang kani thei, mi tuang program tuang hei khou ni, kaganv tiiloumei sw ni tho, ntaw hei gaysam tuang lu laalou ni tho. zay nai. Ani kai than tuloumei tuang sui tei, guay na kalou lou sui tu. Kumna sei hei, rana, sam na, rana, rana, sa suan kai ni guay ta. Ling sa ta thu, repetition ni the. Kummei ki thu ai mei khou hei, ni sw na. Khou rou rou tu ni guay. Suan mei kachang, kanei mei khou, church leaders guay ta, sa aram thana bang khou, leaders guay ta, sa hei kum kum mei thu kum kum na khang sai thu. Makum kei thun pu e, ai sai, alou mei, ai senior na nai e, experience nai mei ta. Kau zang ni so ni sai, kaniw rui ai sa tuang sw lou ta. Ravguangc tuang plan khou mei na ni accept sw lou ta. Sei kum tingmik hei, Ravguangc khou tu thuan kumna tei lana, praise God na suan nimei tuang, thuan nimei tuang tingmik e. Lou ni nunc guay. Aniu Bible zaucmei tuang, lam thu. Ai Bible tei palou, mata khat thu palou. Kaganv mak, thu sa ra khan si.